Oke, teman-teman, saksikan dakwah terbaru dan terlucu dari Teungku Wahid. Jangan lupa like, komen, dan di-subscribe. Terima kasih. Nikmat yang paling rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat yang leubeh rayeuk lom di ateueh nyan, yang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Nyoe keuh nikmat yang paling rayeuk. Alheuh nyan dudoe nibak nyan lheueh neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat bermacam-macam nikmat, di antaranya nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat kesempatan untuk tahadir bak teumpat nyoe sama-sama dalam rangka mengikuti dakwah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet teriring saleuem, mudah-mudahan saban sabe hana pri-pri Allah neupeulhée dan neupeutroh keupada junjungan alam, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam-imam dusun dan imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe dan Pak Geuchik gampông-gampông yang lain yang ka hadir bak teumpat nyoe beserta seluruh staf-stafnya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda yang na lam gampông Ceue, lam gampông Ceue nyoe beserta lam Ceue beserta seluruh jajarannya, panitia dakwah dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh caleg-caleg, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi inan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, mulai phon bunoe lôn tuan deungoe, Teungku Kapolsek, Bapak Camat, sanyoe na geusampaikan masalah mengenai dengan tanggai 17 yang teungoh tapreh-preh lé geutanyoe, soe yang akan tapiléh sebagai pemimpin, baik presiden dan anggota-anggota dewan. Ureuëng nyan mandum nyang geupeugah, teuma ilôn lôn peugah cit bacut. Ya, meunyoe lôn ilôn tuan-tuan peugah meunoe, meusin tanyong bak lôn soe tapiléh, Teungku, keu tapiléh ilôn pih hana tusoe cit. Soe nyang harus tapiléh, bak daerah droeneuh neupiléh droeneuh, daerah lôn neupiléh lôn teuh. Teuma meunoe bacut meunyoe jeuet peugah. Ya, nyoe kon politik bèk salah. Meunyoe jeuet peugah BO, geutanyoe Aceh mulai jameun talo geutanyoe Aceh ngon péng. Sampoe uroe nyoe Aceh han item gét-gét, han item paih-paih cit ngon awak péng. Jadi tanyoe nyoe ka peungalaman-peungalaman nyan. Sehingga uroe nyoe ureuëng ipeugah cinta keu ulama. Keu ulama cinta, tapi meunyoe ijok péng ulama itinggai. Nyan ban akai awak Aceh. Geutanyoe peungalaman awai, watée piléh gubernur, watée geupiléh gubernur, uroe nyan di antara calon gubernur na Abi Lam Pisang. Tapi dudoe han ipiléh Abi Lam Pisang. Ulama cinta, tapi keu ulama han itueng. Mandum peugah han paih Abi Lam Pisang keunan. Ho cit geujak Abi Lam Pisang, lam pisang geutamong. Jadi ulama yue cruh-cruh krepet keudroe. Han itueng. Indonesia Han item maju, ulama han tatueng. Ulama sayang bak babah, tapi hana sayang bak até. Zainuddin MZ. Zainuddin MZ kiai seujuta umat. Yoh gohlom na Abdus Somad cukup hayeue Zainuddin MZ. Tapi di saat Zainuddin MZ mencalonkan diri sebagai presiden, han itueng Zainuddin MZ. Sebab ureueng carông, ureueng malem han itueng. Ternyata di Jakarta pun Zainuddin MZ ulama han itueng. Di Aceh Abi Lam Pisang han itueng. Di Bireuen Tusop ulama muda. Ulama hayeue that Tusop uroe nyoe. Ubena ulama-ulama laén geuakui Tusop sebagai ulama. Tapi di saat Tusop mencalonkan diri sebagai Bupati Bireuen, watée peugah bak babah mandum Tusop, Tusop. Ternyata ngon péng 100 ribée Tusop payah duek i dayah lom. Hana akai ureueng Aceh. Asai jok péng Teungku hana ituri ulama-ulama. Tinggai ulama-ulama. Nyoe malam nyoe dakwah Teungku Abdul Wahid. Nyoe na ureueng bagi péng di luwa, tinggai sidroe keu Meulayu. Ya, ni. Meunyoe meunan, ureueng Aceh talo ngon péng. Mulai Belanda kan jameun ka jipelajari lé Belanda, ureueng Aceh talo ngon péng. Nyoe bék sampoe ukeue nyoe anco lom gara-gara péng. Gara-gara ijok amplop saboh yub nyan na péng 50 ribée, gara-gara 50 ribée, 5 thon tatheun seungsara. Gara-gara 100 ribée, 5 thon jra teuh. Bék lé gara-gara nyan. Soe cit tapiléh, tapiléh nyang na agama, nyang tem seumike keu agama. Ilôn sigeuék Pak Camat keu caleg, Pak Camat nyoe piléh. Lôn kalon Pak Camat nyoe, pat-pat nyang na lôn dakwah sabe hadir. Jadi na camat lagée nyan. Di camat laén watée jiundang meunyoe bak dakwah alasan, "Berhalangan, hanjeuet lôn jak, na nyoe, na jih," asai na péng, na halangan. Sebab geutanyoe cit gara-gara péng talo, cit anco putôh syedara gara-gara péng, mupoh-poh ureueng membunuh gadôh nyawöng gara-gara péng, aneuk ipoh ma gara-gara péng, aneuk ipoh yah gara-gara péng, peurumoh ipoh lakoe gara-gara péng. Aci neukalon lôn peugah saboh seujarah dang-dang lôn peugah keu Isra Mi'raj. Cerita di masa Nabi Musa jameun. Na lôn peugah ka cerita? Nyan lôn peugah tanyoe bro-bro. Di masa Nabi Musa, na sidroe aneuk miet muda, aneuk miet muda Teungku ibeudôh ijak bak Nabi Musa. Watée ijak bak Nabi Musa, ikheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat, neutem meungon ngon lôn." Ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ai kah ka tem meungon ngon lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn jak keunoe cit lôn pakat meungon ngon droen." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka tem meungon ngon lôn sigoe, 100 goe lôn tem meungon ngon kah. Tapi deungon syarat." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue syarat?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka meungon ngon lôn, ho nyang kujak lôn kajak kah." Itanyong, meunyoe ka tameungon ka cinta, kan? Meunyoe cinta, ikheun lé ureueng Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Keunan ikheun nyoe. Ha, meunyoe ka cinta, ho nyang ijak, kajak. Bék cinta jarak jauh. "Aku cinta padamu, aku sayang," saboh i Jakarta, tanyoe inoe i Lam Cik. Aku cinta, cinta pungo. Kheun Nabi Musa, "Ho nyang lôn jak, kajak." Rupanya ka jeuet cit Musa, ikheun aneuk muda nyan, geumat bak jaroe lé Nabi Musa meugeuba teuh. Beudôh beurangkat jak, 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 sehingga watée jak, jak, troh sikhan rauh, meureumpoklah ureueng meukat ruti. Ureueng meukat ruti lagée tanyoe inoe sama hani na keunan meukat ruti seulé. Bloe teuh ruti, ruti Arab rayeuk bacut. Ruti awak Arab. Kali lôn kalon ruti awak Arab, Teungku, nyoe tapeuduek bak aki, Teungku. Jeuet panyang. Ubé raya ruti. Ijih ruti Arab nyan teupông-teupông gandom ipeugah. Meunyoe watée su'um-su'um taboh susu, tapajoh mangat. Tapi meunyoe tapreh watée kreueh, Teungku, nyang laén tapajoh lé. Asai ka leupie jih ka kreueh ruti Arab. Meunyoe nyoe ubé, sapai panyang. Meunyoe tapoh aneuk miet, meunyoe kon meulinggai, bansat. Sehingga Nabi Musa geubloe lah ruti lhée boh, ruti raya-raya nyan lhée boh geubloe lé Nabi Musa. Geuba lé Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe geupasoe lam plastik. Geuba lé Nabi Musa. Watée geuba-ba ngon aneuk muda nyan, troh lah bak binéh krueng. Watée troh bak binéh krueng, kheun Nabi Musa, "Tapiôh lé siat, tapiôh hék." Duek lah Nabi Musa ngon aneuk muda nyan. Kheun Nabi Musa, "Dang-dang tapiôh hék, tapajoh makanan lé beuh." Geucok ruti nyan lé Nabi Musa, geujok keu aneuk muda nyan saboh. Nabi Musa saboh. Leubeh ruti saboh. Nyang leubeh nyan geupeuduek di sampéng aneuk muda nyan. Sehingga teungoh geupajoh-pajoh nyan geukheun lé Nabi Musa, "Hai, kaduek hinoe lé siat, keuneuk jak treun bak krueng, keuneuk jak rhah muka." Beudôh Nabi Musa geutreun bak krueng, geurhah-rhah muka Nabi Musa, teungoh geurhah-rhah droe geuh lé Nabi Musa. Rupanya beudôh Nabi Musa geuék lom keunan, meurumpok lom ngon aneuk muda nyan. Teunyata ruti nyang saboh teuk nyang leubeh nyan ka gadôh. Ka gadôh. Ruti lhée boh, Nabi Musa saboh, aneuk muda nyan saboh, na leubeh saboh. Teunyata nyang leubeh nyan pih ka gadôh. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ho, hana kutuho ho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho ho." "Ruti, ruti nyang di sampéng kah bunoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutuho ho, keupeue tanyong?" "Bit hana katuho ho?" "Bit." "Hana katuho soe pajoh?" "Hana." "Meunyoe hana katuho soe pajoh, beujak beurangkat." Ho tajak Musa, geutunyok teuk krueng lé Nabi Musa, cukôp luwah krueng. Kheun Nabi Musa, "Geutanyoe akan tabeurangkat dari krueng." Teunyata bot pih hana, jalo pih tan, rakét pih han. Kheun Nabi Musa, "Kareuna hana jalo, hana rakét dan hana bot, meunyoe meunan pét mata." Geuyue pét mata lé Nabi Musa, geumat bak jaroe lé Nabi Musa. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Bék bleuet-bleuet mata beuh, beuh." Ha, gét. Mat bak jaroe ba lah. Geuba lé Nabi Musa meulewati air, di ateueh ié jak lé Nabi Musa, akhirnya lewat krueng. Watée ka lewat krueng, geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Buka mata." Watée buka mata, ikalon lah u likot, krueng cukôp luwah lewat ateueh ié jak. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, luar biasa Allah Taala. Allah Maha segala-galanya. Tanyoe ateueh ié jeuet tajak. Memang Allah sangat luar biasa." Rupanya, geukheun lé Nabi Musa, "Ikah ka patéh Allah hebat?" "Patéh." "Ka patéh Allah nyan kuasa?" "Kupatéh." "Meunyoe ka patéh Allah nyan kuasa, Allah itu hebat, na saboh peurtanyaan," kheun Nabi Musa, "ci kajaweueb." "Peue ata peurtanyaan Musa?" "Ruti nyang saboh teuk soe pajoh seubeunarnya?" Nyoe monitor nyoe udeb nyoe. Bi beudôh su bacut jeuet atau nyan tak gesek keunoe. Biu. Satu. Oh, nyoe su. Oh, bi beudôh bacut jeuet sih. Atau nyan biu, ya, ka. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ruti bunoe saboh teuk soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutuho." Aci ka ingat-ingat lé, adak kuingat, hana kutuho. "Bit hana katuho?" "Bit." Nyang aneh aneuk muda nyan Allah ipatéh, dumpeue ipatéh, tapi hana meungaku neukalon. Sehingga ka kheun Nabi Musa, "Meunyoe hana cit hana meukadusoe, beujak ka beurangkat." Beurangkatlah Nabi Musa. Watée beurangkat Nabi Musa trok lah bak binéh uteuen rimba. Rupanya na kijang saboh. Na turi kijang. Lagée rusa, kon kijang Innova, beutôi. Watée lewat kijang, geuhôi lé Nabi Musa kijang nyan. "Kijang, keunoe jak." Rupanya kijang nyan iplueng ukeue Nabi Musa. Di saat watée iplueng ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa, geusie kijang nyan. Óh lheueh geusie geucaé, alheueh nyan geucok kulét-kulét geutumpôk, geupeudeb apui lé Nabi Musa geupanggang. Óh lheueh panggang pajoh lah kijang nyan ngon aneuk muda nyan. Watée ka lheueh pajoh geucok tuleueng-tuleueng geutumpôk lom nyan. Óh lheueh geutumpôk mandum watée ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Musa, "Wahai kijang, dengan izin Allah hidup kembali." Udeb lom, brok udeb lom. Rupanya kijang nyan udeb lom, ibeudôh kijang iplueng lom lam uteuen. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, Allah sangat luar biasa. Allah mampu menghidupkan dan Allah mampu mematikan. Ata nyang maté geupeuudeb keulayi lé Allah. Memang Allah sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh kah Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Ka patéh kah Allah itu maha segala-galanya?" "Kupatéh." Saboh peurtanyaan keu Nabi Musa. "Peue ata, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Cit ka ingat-ingat lé, adak kuingat pih hana kutusoe. Bit hana kutusoe, bit. Meunyoe bit hana katusoe, jak tajak lom. Ho tajak, jak ju lom. Beurangkat lom. Rupanya watée beurangkat-beurangkat nyan, akhirnya troh lah bak binéh bukét. Watée troh bak binéh bukét, geubeudôh Nabi Musa geucok tanoh geupeubulat. Geubalot-balot tanoh, geubuliet-buliet basa Aceh. Geupeubulat lagée bola ubé boh u raya, atawa ubé bola sipak raya. Watée ka geupeubulat meunan, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah jeuet keu méuh." Teunyata blum jeuet keu méuh, Teungku. Ubé bola jeuet méuh, jeuet keu méuh tanoh nyan. Watée jeuet keu méuh, méuh murni, geucok batée lé Nabi Musa, geupéh ateueh méuh nyan. Pam geupéh. Watée geupéh rupanya beukah lhée boh bagi beukah, timang lhée boh bagi beukah. Kheun Nabi Musa, "Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi," kheun Nabi Musa. "Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi, seudangkan méuh beukah lhée boh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, nyang ka meubalek tanyong, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itunyok jaroe lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Aci ka ingat-ingat lé, hana payah ingat lé, cukôp gét ingat, kucit kée pajoh." "Lôn pajoh, Musa." Teunyata bak harta meungaku neugala. Geukheun lé Nabi Musa, "Bit kah pajoh?" "Bit." "Beutôi kah pajoh?" "Beutôi." "Ah, meunyoe beutôi kah pajoh," kheun Nabi Musa, "nyoe cok keu kah dua boh bagi, ata-ata lôn kujok keu kah. Tapi deungon syarat." "Peue syarat?" "Tanyoe hana ngon lé dua teucit." Itu lé aneuk muda nyan, "Jeuet." Ternyata harta memutuskan persahabatan. Ya, putôh syedara ngon wab harta. Aci neukalon uroe nyoe. Uroe jéh ureuëng-ureuëng nyang plueng lam uteuen jameun nyang ilét-lét lé polisi, lé Kapolsek. Nyang geulét-lét lé Pak Koramil jameun. Peureute lam uteuen plueng. Watée lam uteuen beusatu awaknyan, Teungku. Cukôp ngon uroe jéh lam uteuen. Uroe nyoe damé, tham damé. Saboh duek lam Innova, saboh lam Avanza, saboh lam Fortuner, dum lam uteuen uroe nyoe hana meuturi lé. Nyang ka iduek lam gampông hana meuturi lé. Teunyata harta peuputôh syedara ka saboh. Hana peue beutôi-beutôi, jak ta beutôi ubah. Ka saboh. Teunyata kheun Nabi Musa, "Ata-ata lôn cok keu kah, tapi tanyoe hana ngon lé." Jeuet, beudôh Nabi Musa beurangkat. Tinggailah aneuk muda nyan sidroe cok méuh luku bée raya. Meuiba teuh méuh. Rupanya watée deungoe iba-ba méuh, meulikot Nabi Musa. Sekitar nyoe basa nyoe ka sikhan uroe, meutrok teuk peurampok, lhée droe peurampok. Watée ikalon lé peurampok méuh cukôp raya iba lé aneuk muda nyan. Reuncana peurampok lhée nyoe teungku ineuk poh aneuk muda nyan. Patah hati lôn sendiri, abéh mandum tak berganti. Si jinak burung merpati, abang peutok adék lari. Ulôn guna. Nyan setuju. Nyan, peurampok jeuet musyawarah jameun. Nyang keujeuet lahé peurampok-peurampok tukang musyawarah tu. Dum na le péng Aceh Teungku lheueh teken MoU, kok jai péng Aceh, tanyoe masyarakat ka teuma rasa kèe sampoe uroe nyoe kalau teuma rasa. Ai jai peurampok musyawarah tu tapi keudroe-droe. Nyoe sang kèe treun inoe lam kantô polisi juga. Berapa banyak hari ini perampok-perampok yang mereka bermusyawarah mencuri uang rakyat. Musyawarah. Rupanya ka keujeuet, ikheun lé perampok nyang ka bereh. Ha, ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, uroe ka jula. Uroe ka jula, bèk tabagi méuh ilèe, jak pajoh bu ilèe, tapajoh bu ilèe." Ijok péng meunyoe basa geutanyoe 150 ribèe. Ijok bak perampok nyan, "Hai, nyoe pat péng 150 ribèe, jak bloe bu sikaméng ilèe." Keunan jak u keudè lam teuk jak bloe. Ikheun lé perampok nyan, "Soe jak?" "Ka jak awak kah sidroe, tinggai dua inoe ka jaga lôn." Jipike lé perampok nyan, "Oh, beutôi, beutôi." Ijok lah, ijok péng bak sidroe perampok, ijak bloe bu sikaméng, karena uroe ka jula. Beudôh perampok sidroe beurangkat, tinggai dua inan perampok, aneuk muda nyan sidroe lhèe. Ikheun lé aneuk muda nyoe bak perampok dua nyan, "Hai, méuh nyoe bèk tabagi peuet eu. Karena cit lhèe boh bagi, cit ka eu timang lhèe boh bagi. Meunyoe meunan tabagi lhèe teuh. Meunyoe tabagi peuet, payah tapeubeukah tanyoe, tapayah tapanco, bèk sapo tajok keu sijép. Ka kureueng lom nyoe." Itanyong lé perampok dua nyan, "Teuma ngon kamoe nyang jak bloe bu jih bagi? Meunyoe iwoe keunoe eunteuk takeroyok lhèe-lhèe teuh tapoh maté." Ternyata tinggai perampok nyoe cit, nyoe jenius cit pemikiran. Meunyoe meunan tapoh maté ngon jih, ngat le lom meurumpok hareuta. Ka siap teungku. Ijok ju kayèe dikrek-krek sapo ipreh ureueng puwoe bloe, puwoe bu. Ternyata ureueng nyang jak bloe bu, sidang ijak bloe bu tinggai jih. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuh cukôp kaya teuh, meunyoe tabagi peuet bèk-bèk sapo meurumpok. Meunyoe meunan hareuta méuh nyan beugeulong mandum kiban cara. Meunyoe meunan cara paleng mudah, awaknyan ban lhèe kupoh maté. Cara poh maté mudah that. Ibloe ju bu, ibloe bu, ibloe racôn, ibôh lam bu. Ibloe racôn, iplè lam bu, cok bu, ipuwoe. Meunan troh keunan teungku, ibeudôh awak nyoe lhèe teungku, mipoh teuh perampok tukang bloe bu, maté ipoh. Oh, lheueh ipoh maté teungku karena bu ka ipuwoe, ipajoh bu, maté cit. Mandum maté. Sehingga Nabi Musa neugisa lom keulayi, neuhôi ubena manusia, neuhôi ureueng-ureueng mandum, neupeuleumah lé Nabi Musa. Inilah suatu contoh dunia. Ureueng jimupoh-poh karena harta, jimupake karena harta, putôh syedara karena harta, membunuh karena harta, tapi ternyata mereka ingin menikmati harta itu, tapi akhirnya mereka mati tanpa membawa harta. Harta tinggai keudroe. Maté ureueng-ureueng, harta tan meurumpok, bak mupoh-poh nyan keuh nyan ban tinggai. Tanyoe pih lagèe nyan uroe nyoe. Nyan, neukalon, meunyoe meunan gara-gara péng 50 ribèe, gara-gara péng 100 ribèe, ka meuramah 5 thôn susah. Maka hati-hati dalam pemilihan ukeue. Nyan. Teuma meunoe tanyong lé ureueng, nyan meunyoe daerah kamoe teungku, keu presiden soe tapiléh kali nyoe? Nyoe kon kampanye, Pak. Keu presiden meunyoe bak lôn soe tapiléh? Tapiléh keu nyang dalam, nyang ka pane tapiléh kheun. Meunyoe ata nyang ka lheueh pun theun geukheun kon piléh. Tapiléh nyang dalam, nyang dalam piléh, tapiléh sigoe. Nyoe hana peugah leumbôi, nyoe kupeugah leumbôi ka kira kampanye tu. Ya, hai meunyoe lôn cit ka leumbôi sa kan? Wahid ka leumbôi sa. Tapi kon Jokowi betul. Wahid bahasa Arab nomor satu. Ya, benar. Bukan saya suruh pilih nomor satu maksudnya. Ya, hadirin yang berbahagia kan, mudah-mudahan yang inti daripada permasalahan malam nyoe adalah Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Soe mantong nyang han patéh Isra Mi'raj, artinya han patéh Al-Quran. Karena cerita Isra dan Mi'raj ada di Al-Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan soe nyang han patéh Isra Mi'raj, mereka tidak percaya Al-Quran. Mereka tidak percaya Al-Quran, otomatis kafir. Ya. Meunyoe meunan menyangkut dengan Isra Mi'raj, menyangkut dengan keimanan. Na ureueng watèe Isra Mi'raj dalam 1 menit mereka beriman. Na ureueng dalam watèe cerita Isra Mi'raj, dalam 1 menit mereka dicabut iman lé Allah. Na ureuëng meunoe muphom, teungoh bak geudang-dang geudeungoe ceurita Nabi, kafé tamong Islam. Dan nyang aneh, ureuëng Islam watée deungoe ceurita Nabi, na seubahagian ureuëng Islam watée nyan ban geudeungoe Isra Mi'raj tamong kafé keulayi. Pakon geutamong kafé? Karena mereka memainkan logika ngon ulée. Nabi berangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina, dari Masjidil Haram, Mekah, ke Palestina. Sedangkan watée nyan pesawat golom na, moto golom na, Honda golom na, golom na kenderaan secanggih lawét nyoe. Watée nyan ureuëng kenderaan satu-satunya unta. Ureuëng nyang jak ngon unta dari Masjidil Haram geujak u Palestina, 3 buleuen geujak, 3 buleuen barô trok. Lagée Nabi hijrah nyan, Nabi geubeurangkat dari Mekah u Madinah, 12 uroe peurjalanan. Ngon peue geujak? Ngon unta, 12 uroe, Mekah Madinah. Tapi uroe nyoe Teungku kon 12 uroe, 8 jeuem. Tabeudôh taék peusawat nampak blah rot nan. Taék peusawat blah rot nan 8 jeuem u Jeddah itreun peusawat. Meunyoe itreun u Madinah, u Madinah, berarti 8 jeuem dari Banda Aceh u Arab, 8 jeuem. Dari Mekah taék moto, 8 jeuem u Madinah tu. Watée ék moto di Madinah Teungku, atau di Mekah, lôn kalon meunoe Teungku. Nyan supir moto ideh lôn kalon bai teugon gah, ui teugon gah. Takalon keu bak emper nyan, manda eu 130, nyan 130 sabe lôn moto. Bung, ju 130, na meudua jeuem 130 lôn moto, sa pipiôh ka hék, ui rem bacut, bung. Teuk ka 100, cakak lé lom 130. Nyan, dan hideh di Arab, hana ragu teuh taék moto. Meusi teukeudi teungeut supir, meusi teungeut han rhot lam lueng, nyang ban hebat supir Arab, beda ngon supir Aceh. Han rhot lam lueng, pakon han rhot lam lueng nan tukan? Hana lueng di Arab. Jadi, wie uneuen bukét. Bukét, gunong, gunong. Jadi, meunyoe teungeut, angkat di gunong, pane rhot lam lueng. Nyan duek luwah jalan di Arab. Beda ngon di Aceh. Di Aceh watée teugon gah, bung, 120. Meunyoe sempat teupet mata sikleb teungeut, siap 1 menit teupet mata supir, bung, lam lueng, ban jaga lam kubu. Nyan jaroe meuraba-raba jaroe supir. Tanyong lé malaikat, pakon meuraba-raba jaroe? Rukok lôn ho. Keu malaikat, keu rukok lôn lam kubu, kutumbok, hana kupiah tu. Jadi beda. Jadi di Arab jalan lagak that, tanyong Aceh, wap di Tarim, kaméng nikeue. Cuap, awak meukat bakso. Awak meukat balon. Leumo, jalan ruhu nyoe tutu, ya kan? Ha, titi nyoe Aceh, jungka-jungka titi, nyoe that ka peugrok, tum, lewat titi nyan, langsung bak titi Siratal Mustaqim lebih. Bukai lé peubuet ka keunan. Jadi beda. Jadi Nabi jameun 12 uroe peurjalanan Mekah Madinah, sedangkan uroe nyoe 8 jeuem. Ureuëng beurangkat dari Mekah menuju ke Palestina 6 buleuen ngon unta, ngon unta 6 buleuen. Nabi simalam han patéh lé ureuëng. Maka ureuëng-ureuëng nyang han patéh nyan keuh nyang ka pernah Islam, mereka berbalik kafir, tamong kafir lagi. Nyan, maka peristiwa iman menyangkut dengan iman, na ureuëng dalam 1 menit geupeuiman lé Allah. Tapi nyang paleng ngeri dalam udeb geutanyoe, na ureuëng 1 menit geucabot iman lé Allah. Aci neueu lôn peugah dalam 1 menit nyoe. Sidroe ureuëng inong, ureuëng inong kafé. Ureuëng inong kafé tinggai lam bumoe kafé. Artinya tinggai meusti di Amerika tinggai. Bak Donald Trump jih keunan. Di watée takheun keu Donald Trump nyan sunat beuapi. Sidroe ureuëng inong kafé, tinggai lam bumoe kafé, lahé bak kafé, ma jih kafé, yah jih kafé, meukawen ngon kafé, dudoe mumé, na aneuk, watée lahé aneuk, peue aneuk neukheun, kafé cit, ya kan? Kafé, meusambong kafé. Rupanya aneuk kafé nyan rayeuk, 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 rayeuk. Watée rayeuk aneuk kafé nyan, Na umu sekitar 80 thon dudoe watée ka rayeuk. 80 thon. 80 thon udeb dalam keuadaan kafé. Tapi dikala watée maté, iteumeung kheun sikrek, "La ilaha illallah." Apa janji Nabi? "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhir daripada kalamnya, akhir daripada tutoenya, meunyoe basa Aceh, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru, cukup bahagia udeb. Udeb kafé, tinggai lahé lam pruet kafé, lam bumoe kafé, watée maté meuteumeung kheun la ilaha illallah, tamong syurga selama-lamanya tidak akan keluar lagi. Masya Allah, luar biasa udeb. Nyang abéh yo geutanyoe Teungku, nyang keu model-model geutanyoe. Nyoe model geutanyoe cukup yo. Nyoe udeb tanyoe nyoe sayembara. Geutanyoe boh musabah na putôh kam 17 boh. Tika seumayang na abéh kam 50 ôn. Meulasah ka lhée goe gantoe. Geuchik kam ninggai lapan droe lam gampông. Kui mum kam tuka nam droe. Camat-camat ka abéh meutuka tanyoe, Islam sabe-sabe, sabe-sabe Islam, bak meuratéb hana pre-pre. Watée maté nyang cukup yo, meunan keuneuk maté, ka teutiek lam rumoh, geubeudôh Teungku Imum jak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Ah. Geukheun Teungku Imum peue, ah, ma keu ah. La ilaha illallah. Teuhah babah, iteubiet su ata kafé kheun, haleluya, plak maté. Cukup ngeri tu deh. Cukup yo teuh rumoh di sampéng pesantren. Watée maté, haleluya, ata kafé kheun maté kafé, naudzubillah, abadan abadi finnar, tidak akan keluar lagi di neraka, naudzubillah, pasti mieu. Man peue jeuet meunan Teungku? Penyebabnya kreueh lidah watée maté. Hanjeuet tamucab, pakon kreueh lidah? Banyak penyebab yang bisa lidah itu keras. Nyang peurtama, jeuet keu kreueh lidah desya ngon ma ngon yah geuh. Dosa dengan orang tuanya. Inilah yang pernah dialami oleh Alakamah, seorang pemuda tampan jameun. Na pernah tadeungoe-deungoe cerita Alakamah. Bak watée keuneuk maté Alakamah, datang Rasulullah, geupeuucab lé Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ternyata Alakamah hanjeuet geukheun, teuhah babah, hanjeuet geukheun. Geuulang-ulang lé Nabi hanjeuet, sehingga Alakamah bertanya, Rasulullah bertanya kepada istri Alakamah, "Wahai istri Alakamah, apa penyebab dosa Alakamah? Apakah Alakamah tidak pernah sholat?" Geujaweueb lé istri Alakamah, lé peurumoh Alakamah, "Ya Rasulullah, Alakamah jangankan perintah salat fardu, salat sunat pun tak pernah dia tinggalkan." Apa Alakamah nyoe hantom pernah boh jakeuet? Alakamah paling rajin boh jakeuet. Alakamah apa tidak pernah berpuasa? Jangankan puasa fardu, puasa sunat pun tidak pernah ditinggalkan Alakamah. Rupanya periksa demi periksa, sampai geutanyong lé Rasulullah bak peurumoh Alakamah. Alakamah masih punya orang tuanya? Geujaweueb lé peurumoh Alakamah, masih ada tertinggal ibunya. Beudôh jak eu mak Alakamah. Watée eu mak Alakamah, geutanyong bak mak Alakamah, "Apa kesalahan Alakamah terhadapmu?" Geujaweueb lé mak, "Hai patéh haba lôn," basa nyoe. Meunyoe meunan geukheun lé Rasulullah bak mak Alakamah, "Wahai ibu Alakamah, tolong maafkan Alakamah, karena Alakamah tidak bisa mengucap dua kalimat syahadat." Meunyoe basa geutanyoe geukheun lé mak, "Hana kupeumeu'ah, beurangkajan hana kupeumeu'ah." That sakét até. Sehingga Rasulullah neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, beudôh peusapat kayée, ngat tatumpok, ngat tateut Alakamah di dunia." Sehingga para sahabat mengumpulkan kayu, dihidupkan api oleh Rasulullah, geupeudeh apui, geubeudôh geucok Alakamah geuneuk tiek lam apui. Di saat watée Alakamah geuneuk tiek lam apui, nyan keuh bak watée nyan mak Alakamah geugrob-grob basa geutanyoe. Geukheun, "Ya Rasulullah, jangan kau bakar anakku, ya Rasulullah. Walaupun bagaimana, dia adalah darah dagingku, ya Rasulullah. Jameun kuplah dada nyoe, ya Rasulullah, kuplah pruet nyoe basa geutanyoe. Kulahirkan dia, tapi hari ini kau ingin membakar dia di depan mataku. Aku tak sanggup melihatnya, ya Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Kalau begitu, kalau kau tak sanggup melihatnya, maafkan Alakamah, peumeu'ah Alakamah." Geujaweueb lé mak Alakamah, "Ka kupeumeu'ah lé aneuk nyan. Barulah Alqamah dapat mengucap la ilaha illallah. Ternyata penyebab kerasnya lidah, dosa terhadap dua ibu bapa. Nyang na ma ngon yah malam nyoe ka jilakée meu'ah nyang ka dosa ngon ma ngon yah. Bék sampai maté neukreueh lidah. Itu penyebab pertama. Dan ada penyebab lain, bahkan penyebab kreueh lidah gara-gara pajoh ata hareuem. Awak-awak pajoh hareuem maté teungku kreueh lidah. Jameun Karun maté, hanjeuet meuucab Karun, hék geupeuucab lé Nabi Musa, hanjeuet meuucab, kreueh lidah. Namrud kreueh lidah, macam-macam dum, ureuëng-ureuëng awai le that kreueh lidah gara-gara makanan-makanan haram. Maka dalam Al-Quran Allah geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus salihah." Wahai orang yang beriman, makan olehmu, kulu, makan dulu. Awai geuyue pajoh Tuhan. Kulu minat thayyibat, makan yang bagus. Wa'malus salihah, dan beramal, lheueh pajoh beugat baru amal saleh. Tanyoe meubalek uroe nyoe. Amal saleh, pajoh peue nyang meurumpok, ju nyang salah pih pajoh. Pruet ubé-ubé raya. Itém lé gob, ho pak, mau pigi umrah. Teukalon pruet lagée tong jakeuet pruet. Umrah. Meunyoe takhok dua mata péng rakyat mandum dah. Teutapéh péng desa dalam. Meunyoe kamoe nyang agak-agak teungku imum lakée meu'ah nyoe ci breueh fitrah dalam. Beuraya pruet, jak umrah péng-péng gob tu. Nyang na. Oh, na ureuëng kheun ubé meunan teungku. Adak teungku-teungku pih raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pemerintah nyang raya pruet péng korupsi dalam. Jadi kamoe teungku-teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri raya pruet. Nah. Bukai dah. Meunyoe meunan pajoh ata hareuem kreueh lidah. Na lom penyebab pakon kreueh lidah. Mupat. Mupat, nyang mupat uroe jih jameun di lam cie nyoe ureuëng mupat hana ramé-ramé mupat, paléng dua atau lhée sagai. Ureuëng inong teungoh mita gutée nyang kheun ju, "Pak Geuchik, tanyoe kok parah ka pajoh péng desa." Tamah geurok ti aku, gét Geuchik awai nyang ka meulinggai, ka meulinggai baru gob. Meunyoe dua ka keu dua, meunyoe na sidroe teuk tukang, ka keu lhée, lhée sagai mupat. Jadi mupat jameun hana that ramé. Mupat lawét nyoe, mupat nasional. Nan doa mupat nasional. Mupat bak Facebook, BO-BO peugah bak Facebook. Kheun keu ulama bak Facebook, kheun keu geuchik, kheun keu peumeurintah, mupat keu ureuëng tuléh bak Facebook. Isuka teuh lé ureuëng, na ureuëng suka meulimong ribée droe paki, kan mandum teuh mupat. Nyan meunyoe teukeudi maté teuh bak soe talakée meu'ah. Nyang upat-upat keu lôn bak Facebook, maté mama ku hana kupeumeu'ah lôn. Hai daleh ma pih ka maté mak lôn. Ya kan? Watée takheun mak teuh ka maté, na bahasa ureuëng teungku hana adab, geukheun ka maté mak. Hai, ureuëng syiek tanyoe kon masalah takheun beuwafat, telah meninggal. Kon nyan nyang penting. Kon nyan kan masalah perkataan maté, wafeuet, meninggal. Bukan itu yang diperlukan oleh orang tua kita. Apa sih? Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nyan nyang penting. Keupeue dak kata, "Ibu saya telah wafat." Meusti kau tanam doa dah lepung jak leh. Kan? Meunyoe meunan cit neukalon, mupat keu ulama-ulama, kheun keu ulama-ulama. Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulul jannah majanan." Ada manusia yang dicampakkan ke syurga, kata Rasul, begitu saja oleh Allah. Artinya, geujok geupeulop lam syurga tanpa pemeriksaan, hana geuhisab. Qalu, berkata para sahabat, "Man hum ya Rasul? Siapa mereka itu ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Mereka yang punya di hatinya cinta kepada ulama walau sebiji sawi. Ubé ôk na cinta keu ulama, ada sayang kepada ulama, mereka dimasukkan ke syurga Allah tanpa diperiksa. Sebahagiannya, kata Rasul, "Inna unasan yadkhulun nar majanan." Ada manusia yang dicampakkan ke neraka tanpa diperiksa. Hana geupeuriksa, geumat wie blum lam nuraka, hana peuriksa. Qalu, berkata para sahabat, "Man hum ya Rasul?" Siapa mereka ya Rasul? "Man abghadal ulama misqala zarrah." Mereka yang benci kepada ulama walau sebiji sawi, halo that. Na benci keu ulama lam até, geuseumpom lam nuraka Tuhan hana geupeuriksa-peuriksa. Nyoe nyang cukup ya. Maka uroe nyoe ramé that upat-upat ulama tu. Na saboh bak Facebook, aneuk Aceh, nyan duek beuhe aneuk Aceh, ci neukalon. Maka beutôi lagée Tumin peugah blang Beulandi. Tu pernah geupeugah, neupreh ukeue, nyang poh ulama, nyang benci keu ulama, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh. Nyoe ka trok teungku, nyoe uroe nyoe ka benci. Sidroe ureuëng bak Facebook, aneuk miet muda daerah blah Radeh Seulawah. Awak Pidie, lakée meu'ah kon mandum ureuëng Pidie bèk salah. Nanti lah awak Pidie, po kée lam kawan lom. Oknum. Ya kan, dia kheun oknum kan pribadi kan. Ureuëng Pidie nyang na di Pidie. Ha, aneuk muda nyan di Pidie tinggai. Tapi aneuk muda nyan tinggai di Kanada. Ha, bak Facebook pun, Abu Syik ureuëng Gasien? Abu Syik jih ureuëng Gasien. Cit ureuëng Gasien lagée nyan akai. Nyan jinoe uroe nyoe jiupat ulama, macam jikheun keu ulama. Baroesa jiundang ulama keudeh, macam jikheun keu ulama lé jih. Nyan kalau ureuëng Aceh duek nan beuhe ka i Kanada tinggai. Meunyoe keunoe u Aceh teungku sang, insya Allah ya bayan. Dua malam jumpa mantong Aceh, insya Allah langkung arah kudo bèk ada preman. Nyan hana meuteumé jak u kantô Kapolsek. Nyan ban kalon benci keu ulama. Nyang abéh ya geutanyoe, watée maté kreueh lidah. Dan na penyebab-penyebab nyang laén nyang hana mungken tapeugah malam nyoe mandum. Meunyoe meunan ci neukalon, nyoe na ureuëng nyang dalam 1 menit geucabot iman lé Allah. Geucabot iman. Tapi na ureuëng dalam 1 menit geupeuiman lé Allah di masa watée teujadi Isra Mi'raj. Sidroe ureuëng geupeugah dalam cerita dalam kitab Manaqib. Na lôn peugah ka cerita? Sidroe ureuëng lam kitab Manaqib geucerita lam kitab nyan meunoe. Watée geujak bak Nabi, Nabi teungoh cerita Isra Mi'raj lagée nyoe. Meusti Nabi teungoh cerita, rupanya na kafé nyan lam kawan, ureuëng kafé. Watée iduek ureuëng kafé nyan iduek ideungoe Nabi cerita. Watée geucerita lé Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, watée cerita ék u langét, rupanya aneuk muda nyan juga menggunakan logika ngon ulée hai patéh kakon nyan. Nyoe basa nyoe peue peugah Muhammad nyan, kakon. Ibeudôh ureuëng kafé nyan jak woe ju. Teungoh ideungoe cerita Nabi jak woe. Tapi hana ipakat gob i kafé nyan, hana ipakat ngon i, iwoe keudroe mantong. Nyan i kafé nyan. Keu lagée akai nyoe. Geutanyoe asai ka hana paih dakwah, cukéh ngon jak dakwah. Geutanyoe ka hana paih meunurot ulée droe teuh, bubek paih gob-gob. Nah, bujak dakwah. Dewan teuh ka u rumoh, piôh bak geudan, nonton bola, tapi poh 3 malam jeuet deungoe dakwah bèk nyoe. Rupanya di kafé nyan teungku hana pakat-pakat ngon. Watée deungoe Nabi hana paih cerita, meunurot ulée jih hana paih. Ibeudôh jak woe ju. Rupanya teungoh iwoe-woe nyan, meumeuheuet, meuheuet lam até jih hawa that basa nyoe. Hawa that-that keuneuk pajoh sie cicém. Cukôp hawa keuneuk pajoh sie cicém. Ibeudôh iwoe ju, teungoh iwoe-woe nyan na ureuëng meukat cicém rupanya. Na ureuëng meukat cicém. Ibloe ju cicém saboh, cicém raya, meunyoe basa nyoe peue cicém ikeu ya, ara. Lagée cicém lagée iték ya. Ibloe ju ara nyan teungku ipuwoe ju rumoh, ikheun bak peurumoh, "Hai, kapéh asam ka tagun sie cicém, beucukôp hawa nyoe, meuheuet that-that ka keuneuk pajoh nyoe. Karô ié babah tadi bagah beuh." Beudôh peurumoh jak cok asam teungku jak péh asam. Teungoh péh-péh asam icok sikin brah isi cicém bum itik. Rupanya cicém geureupuk-geureupuk inan. Meuseuuem teuk, seuuem badan. Watée seuuem badan ibeudôh kafé nyan teungku ijak ju bak mon. Trok bak mon isuet bajée. Isuet bajée, isuet siluweue mandum teulheueh teulanjang bulat. Ibeudôh jak manoe. Watée manoe, watée icrông ié teungku, sab icrông ié, meusireuek blum rhot lam mon. Rhot lam mon. Dan nyang aneh geupeugah lé Allah, watée rhot lam mon teumbôs bak lapéh bumoe keudua. Mana lapéh bumoe keudua? Aci neudeungoe lôn peugah. Nabi Muhammad watée geuék u langét, tujoh lapéh langét. Ban tujoh lapéh langét na nabi laén. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Musa, bak langét keupeuet meurumpok Nabi Idris, meurumpok Nabi Harun, meurumpok Nabi, trok bak Nabi Ibrahim meurumpok. Ban tujoh lapéh langét na nabi dan na malaikat. Nyan deuh keuleubehan bak tujoh-tujoh beuh lé Allah. Nyoe cit neutanyong bak teungku laén peue keuleubehan sampoe tujoh-tujoh beuh lé Allah. Langét tujoh lapéh. Bumoe tujoh lah, uroe tujoh, bak uroe keutujoh geupeugah Jumat lé Allah. Tujoh uroe. Al-Quran 30 juz. Meuwoe keupada Fatihah. Mandum asoe Quran nyan na bak Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Lam Quran na ceurita aulia tujoh. Surat Kahfi, tujoh droe ureuëng nyang teungeut lam guha jameun. Na thée saboh, geuboh nan aulia tujoh, tujoh cit neukalon tujoh. Lam seumayang nyang peureulée beugét tajaga, di saát watée sujud bak tika, tujoh boh anggota, dua jaroe, dua seuôt, dua gaki, tamah dhoe teusaboh, nyoe beupaih teuh tasujud. Meunyoe meunan geuboh nan anggota tujoh. Meunyoe hana paih tasujud anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh, hana tujoh cit. Lam donya nyoe na laôt nyang lhée tujoh boh laôt nyang sangat teukeunal. Di antaranya Laôt Mirah saboh nyang na di Jeddah dan Sungai Nil nyang na di Mesir. Jadi tujoh boh laôt nyang teukeunal lam donya nyoe, tujoh cit. Nyan kalon keuleubehan tujoh-tujoh. Malah keuleubehan di Aceh nyoe, di Aceh, na guha nyang teukeunal, teumpat di Laweueng Guha Tujoh. Ya kan? Meunyoe tajak rot Krueng Raya, lewat Krueng Raya keunan, sehingga meurumpok Laweueng nyang Guha Tujoh, tujoh cit guha di Aceh. Akhé nyan teuntra, polisi atau ureuëng nyoe beudôh jak sikula manyang, sampai jeuet keu jenderal macam dum, sampai meurumpok tujoh neuk bintang. Maka pangkat nyang paleng teutinggi tujoh neuk bintang. Ubat sakét ulée nyang teukeunal di Indonesia bintang tujoh cit. Bintang tujoh. Nyang meunan anu, jenderal tujoh neuk bintang. Ubat sakét ulée bintang tujoh. Tajak u Medan ho nyang tajak, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh, tujoh cit. Pemain bola nyang teukeunal di dunia, Cristiano Ronaldo, leubeh tujoh, tujoh. Nyang han ék tapike pancuri nyang teukeunal di Lam Cue, pancuri tujoh. Walaupun ceumeucue lapan, tapi nyang teukeunal cuma tujoh. Nyang keujeuet hanjeuet tamah lé, nyang tujoh, nyang teukeunal cit tujoh. Nyang abéh gura trok bak burông, burông tujoh. Meusti kaya meurajah bak ureuëng, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, bak tujoh peuleueh seusemboh rupanya. Tujoh neukalon. Nyan, ilée keuleubehan nyang tujoh-tujoh. Nyan, ilôn éh na sagai kuato laén tamah ju keudroe nyoe. Jadi atoe nyang mandum, nanti dakwah lé, nanti watée. Ka, meunyoe meunan, langét tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh. Ureuëng bunoe, ureuëng bunoe nyang lôn peugah rhot lam mon, rhot bak lapéh bumoe nyang keudua. Nyan geuteukeudi lé Allah. Watée rhot bak lapéh bumoe keudua, teunyata bak lapéh bumoe keudua nyan na makhluk Allah cit lagée tanyoe. Watée rhot ureuëng agam nyan blung rhot keudeh, rupanya ureuëng agam nyan geubalek lé Allah. Arti geubalek meunoe, dari agam geupeugah jeuet keu inong, meuteulhon. Ureuëng inong teulhon, peue that ramé ureuëng nonton. Ureuëng inong teulhon, soe nyang nonton. Adak aneuk miet muda, HP lalé-lalé, ngon keu nyang gadai kalon. Meunyoe ureuëng inong teulhon cit ramé ureuëng nonton, hana beuteh cit neunteh mi kan neumeulhon sidroe lam kawan cit nyoe ureuëng na hana kalon lé keunoe keunan meudong. Rupanya ureuëng inong nyan ka teulhon, keu that ramé ureuëng nonton, sehingga na ureuëng gét akai lam kawan iba ija teungku ibalot. Watée ibalot geupeugah cit ceurita bak gob. Ubé na ureuëng ka trok ai kalon ngon pota ka. Geuceurita lé ureuëng inong nyan bak gob. Su geuh nyan inong, kareuna geuh ka jeuet inong, geuh ka su-su inong. Geupeugah bak gob meunoe meunyoe basa tanyoe, "Lôn nyoe agam, rhot lam mon, jeuet keu inong." Meusidroe hana teupeue. "Nyoe, lôn nyoe agam, rhot lam mon, jeuet keu inong." Serius? Swear? Hana teupeue. Meusidroe hana teupeue. Na dudukan maka hana teupeue. Nah, rupanya inilah yang dinamakan hukum karma. Meunyoe bahasa nyoe hukum karma, meunyoe bahasa ureuëng beuet, itu dinamakan sunnatullah lagée nyan. Pakon han ipatéh ureueng inong nyan? Rupanya geubalah lé Allah. Haba gobnyan han ipatéh lé ureueng, kareuna gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan, kalau han geupatéh haba Nabi lé gobnyan, haba gobnyan han ipatéh lé gob. Nyan huköm karma. Jadi dalam udeb tanyoe lagèe nyan. Dalam udeb tanyoe lagèe nyan. Meunyoe tanyoe tadeungoe haba gob, gob jideungoe haba tanyoe, han tadeungoe haba gob, gob han jideungoe haba tanyoe, geutanyoe tapeumulia gob, gob jipeumulia tanyoe, maka geukheun, in tudan tudin, in Tuhan tuhin, in tukram tukrim. Pota nyang teungku, in tudan tudin. Tudan, dainon, makna dainon utang, ya kan? Soe mantong nyang utang gob, iputang tanyoe. In Tuhan tuhin, soe nyang peuhina gob, ipeuhina tanyoe. In tukram tukrim, meunyoe tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe. Geutanyoe na peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob? Meunyoe peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob, beuseuring tacom jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda, saya meureumpok ureueng tuha, "Assalamualaikum, Abu. Assalamualaikum, Abu." Teugom jaroe cok. Meunyoe tanyoe seuring tacom jaroe ureueng tuha, watèe tuha tanyoe hana pré com jaroe lé gob. Tatarek rak keu bèk kacom lé, sab tatarek u likot, u likot lhèe droe ka ipreh. Itu rahasia kehidupan. Kalau kita senyum kepada orang lain, pasti orang lain akan senyum kepada kita. Kita merengut kepada orang lain, orang lain pun akan merengut kepada kita. Rupanya meunyoe tanyoe gèt keu gob, gob gèt keu tanyoe. Uroe jih satu contoh nyang paling tol ulôn peugah, ureueng nyang na di lam ceue nyoe, jameun, jameun. Makna jameun nyan awai that-that. Dum na awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Keren that kan? Boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ha, nyang hana-hana buet apai nyan malam. Lé geuwong keu Wahid nyan na teuingat, boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Nyan buthon teuingat, laén tak kuat teuingat. Ka. Uroe jih awai ureueng inong lam ceue, ci neukalon ureueng inong lam ceue jameun. Ureueng inong lam ceue jameun na ureueng di keudè lam ateueh di gampông Lampôh Keudè. Ha, ureueng di Lampôh Keudè melahirkan. Ureueng melahirkan. Meunyoe jameun geukheun madeueng, ya. Ureueng madeueng ipat di lam ateueh, nyang sibok ureueng di lam ceue. Lam ceue sibok, jameun. Beunan geudeungoe na ureueng madeueng nyang geudong ju bak pageue geuhôi ureueng sampoe rumoh. Ni, ni. Ni, oh. Ni. Geuseuôt lé Kak Ni sampoe kuota kak ayam. Na kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah tok. Ramulah inong Karya. I Karya tok. I Karya lam ateueh. Hai ka madeueng lom. Oh, siat ada. Bèk ka peugah kon-kon ni, singoh rot watèe tu. Ma pajan ka madeueng, ka 10 uroe. Pajan tajak, singoh jeuet. Uroe Senin tajak atau uroe Minggu tajak. Jeuet, jeuet. Ah, ka pakat Kak Mah beuh. Ya. Di Kak Ni pakat Kak Mah, Kak Mah. Kak Mah, oh. Neujak bak Ramulah madeueng. Ramulah tok. Ramulah lam ateueh, inong di Karya. Kamoe uroe Minggu mujak. Oh, jeuet hai. Di Kak Mah geupakat ureueng sampéng lom. Kak Nabon. Bon. Kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah lam ateueh. Di Kak Nabon geupakat Kak Indon. Don. Ban saboh gampông sibok ureueng. Rupanya abéh ureueng lam ceue beudôh jak, ho lam ateueh na ureueng madeueng. Sira jak mé péng, sira jak mé pisang, sira jak mé kueh, sira jak biasa na nyang ramé mé sabon. Rupanya watèe mumé sabon geumpeuen. Ureueng madeueng. Watèe madeueng ureueng lam ateueh, sikhan gampông ureueng lam ceue, ubé-ubé na nyang bak ceue nyan keudéh jak. Rupanya watèe madeueng ureueng lam ceue, ubé na ureueng lam ateueh, abéh lang-lang mon geuteungoh jak. Nyan, kalau meunyoe tajak bak gob, ijak bak geuta, maka geukheun lé ureueng awai, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon, oh. Meunyoe tageulawa gob ngon adèe Kak Na, ngon adèe Kak Ni geulawa tanyoe. Cit meunoe udeb tanyoe sinoe kalon. Geutanyoe na lampôh, lampôh tanyoe tapula teubée. Ureuëng blah radeh geupula boh manggéh. Meunyoe ureuëng blah radeh pula boh manggéh, tanyoe pula teubée. Bék cara lakée boh manggéh model awai. Meunoe dong bak pageue. Eh? Eh? Manggéh saba? Manggéh saba? Alah boleh dah. Geutanyoe lam gampông na, bajée kok lagak, sipatu garang geude. Tapi tai meureumpok ngon cukée ngon, "Kok, Bang? Kok, Bang?" Taeu peunampilan ganteng geude, tapi cukée deungon, "Kok, Bang? Kok, Bang?" Habéh kok, Bang. Pamisan bu ka keu lagée pat nyamak peugah bunoe yak cu data gob. Nah, neukalon bék meunan udeb tanyoe. Meunyoe gob pula boh manggéh blah radeh, tanyoe tapula teubée blah ranoe. Cara lakée boh manggéh bak gob, watée iék bak manggéh, teungoh ipot boh manggéh, tacok parang neuku, tajak bak lampôh teubée, takoh teubée lhée babah, takoh-koh laju éh geulawa panyang, tadong beutoe ngon pageue neuku. Taeu watée jih ateueh bak manggéh, tacok teubée tageulawa ateueh bak manggéh, bék tageulawa ureuëng, bak manggéh tageulawa. Geureubum tageulawa sigoe ganya ateueh bak manggéh ka teukeujot. Poda. Geureubum tageulawa lom sigoe teuk bak galak. Oh, teubée lagoe. Bam tageulawa sigoe teuk bak galak. Oh, ka paloe geulawa droe ku ngon teubée. Ijih ateueh bak manggéh teungku. Ipot bak manggéh, geulawa ju tanyoe. Geureubum geulawa tanyoe. Watée geulawa tanyoe takheun, hana keunong. Pum geulawa lom, karab keunong. Pum geulawa, beuôk ceuek. Pum geulawa, na meulimong blaih boh geulawa takheun kaseb. Itanyoe pajoh boh manggéh, igob ipajoh teubée. Artinya meunyoe teubée tageulawa keu gob, boh manggéh geulawa keu tanyoe. Meunyoe ngon aneuk batée tageulawa gob, ngon aneuk bom geulawa tanyoe. Itu rahasia kehidupan. Meunyoe meunan-meunan udeb tanyoe. Adak i kamoe teungku lagée nyan, cit na peureulée tanyoe peumulia lé gob, tapeumulia gob. Nyan neukalon. Meunyoe pernah tatelepon gob, gob pasti akan itelepon geutanyoe. Ci neubloe HP saboh, neubloe HP nyang meuhai, neupasoe pulsa 2 juta, bék neutelepon-telepon gob. Eh, telepon nyoe. Tapi cit saban tabloe HP hana meucéh meuhai, ari nyang 300 ribée sainai meukat, tabloe laju, tabloe pulsa 20 ribée, tapasoe lumbôi gob, tatelepon. Oh, hana jaringan, Teungku, taéh jong u. Ateueh bak u tadong, kring, tatelepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Waalaikumsalam. Nyoe soe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Bangla." "Bangla teuh?" "Bangla lam ceue." "Lam ceue kok jai Bangla, Bangla teuh?" "Bangla EU." "Pat neubangla?" "Ujong bak u." "Oh, lumbôi na neubangla nyoe?" "Ya, ya." "Oh, ka beureh bangla beuh." "Oh, jeuet, jeuet, kubah lumbôi nyoe beuh." Siap kubah. Na dua uroe ka geutelepon, kring telepon, "Bangla, na EU saban lôn." Na ka na ureueng telepon. Pakon ka lheueh tatelepon gob. Nyan ka. Pakon aneuk dara geutanyoe poh 3 malam jitelepon lé aneuk agam? Pakon? Rupanya poh 4 malam jitelepon aneuk agam gob cit. Ya. Meunyoe meunan kembali kepada cerita bunoe, haba ureueng nyan han geupatéh lé ureueng laén, pakon? Gobnyan han geupatéh haba Nabi. Hingga ureueng agam nyan bunoe nyang jeuet keu inong, tinggai lah bak lapéh bumoe keudua sampai meukawen. Watée meukawen na aneuk, ka dua boh aneuk. Watée ka dua boh aneuk bak saboh uroe, rupanya rhot lom lam mon. Hana deungoe lé? Watée rhot lam mon teumbôh bak thot. Watée teumbôh bak thot, geupeugét lom keu agam lé Allah. Watée jeuet keu agam, rupanya Teungku, geu-eu bajée mantong inan, geucok bajée, geucok siluweue, geusôk lom lagée nyan, geubeudôh geuwoe u rumoh. Meunan geuwoe u rumoh, trok u rumoh, geuneuk tanyong bak peurumoh ka masak si cicém. Rupanya watée geuneuk tanyong ka masak si cicém, geukalon cicém mantong meukeurupuk-keurupuk. Dalam maté, i peurumoh mantong péh-péh asam, meumuman geuteuk. Tinggai geuh nyan na ka geulet nèk geuh basa tanyoe. Nyoe nyang cukup aneh cerita. Meunyoe cerita Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam. Sedangkan siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe tabagi dua, 12 jeuem. 12 jeuem cerita Muhammad hana aneh. Hana aneh cerita Muhammad. Leubeh aneh cerita lôn kheun ureueng nyan. Siat rhot lam mon, aneuk miet lahé dua boh. Cicém dalam maté. Meunyoe meunan aneh cerita lôn ngon cerita Muhammad. Meunyoe meunan cerita Muhammad ka kupatéh lé lôn. Cerita lôn nyoe, patéh lé gob. Ya, kamoe mang lom. Sehingga gobnyan geumucap dua kalimah dalam 1 menit. Padahai lom di menit tu, ya. Nyan ban geupeugah lé Allah watée geuneuk peuiman manusia. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Hadirin yang berbahagia, ya. Watée Isra Mi'raj, nyoe ka cerita Isra Mi'raj. Ya. Watée keuneuk Isra dan Mi'raj, Allah Taala geuhôi malaikat, dua droe malaikat. Jibril, "Ada apa, ya Allah?" Mikail, "Siap, ya Allah." Malam nyoe beudôh gata bandua, tabeudôh tajak lam syeuruga. Beudôh jak lam syeuruga. Keupeue, ya Allah? Peugah bak peunduduk nyang na lam syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Beutari yue hias syeuruga. Kan aneh kan? Na aneh. Aneh jih meunoe, Allah geuyue jak malaikat geuyue lam syeuruga, geuyue hias, aneh meunurot ulée geutanyoe, hi syeuruga geuyue hias. Peue syeuruga nyan hana lagak? Lagak. Teuma keupeue geuyue hias? Lagée tanyoe peugah rumoh. Tanyoe peugah rumoh, rumoh tanyoe tapeugah inoe, inoe i gampông nyoe, 1 miliar siteungoh. 1 miliar siteungoh tapeugah rumoh. Cukôp lagak rumoh 1 miliar siteungoh kan? Di Aceh rumoh 1 miliar mantong 1 miliar nyan kan jareueng na. Sitapareksa i Banda Aceh nyoe meupadum boh sagai nyang na rumoh 1 miliar. Meunyoe i Medan nyan keudeh tajak u Jakarta nyan hana aneh lé 1 miliar. Gob ka dua peuet raya peugah, 4 miliar yum rumoh kan. Lagée rumoh artis nyan 15 miliar yum. Meusti tapeugah rumoh 1 miliar, tapakée cèt cukôp lagak. Cèt peue ata inoe Jotun tapakée, cukôp lagak cèt. Watée taneuk peukawen aneuk teuk, na tahias lom lam kama? Rumoh ka lagak keupeue tahias? Teunyata tayue hias lom supaya nak leubeh lagak. Ya, negara. Rupanya syeuruga lagée, syeuruga cit ka lagak. Cuman karena untuk trok Nabi geutanyoe sebagai jamé Allah, maka geuyue hias beuleubeh lagak. Rupanya meunyoe trok jamé istimewa cit meunan ku. Nah, contoh, podium nyoe, ata nyoe, bunoe beungoh na lagak dum nyoe? Hana, pajan lagak? Lheueh asa tanyoe. Ibuda nyoe jak peugah nyoe macam-macam. Pakon gét that ili jihias nyoe? Karena na jamé istimewa dari Tuan Lam Cut. Ternyata asai preh jamé istimewa hias beugét, ya. Maka Allah neukheun bak malaikat Jibril dan Mikail, "Yue hias syeuruga beulagak." Beudôh gata Jibril dan Mikail tacok saboh binatang nyang beunama Burak sebagai kendaraan Muhammad. Malam nyoe jak tueng Muhammad di bumoe. I donya ideh jak cok Muhammad. Aneuk nyan lheueh tacok nyan nyang bék tuwoe dua macam tacok. Tacok ié mon Zam-Zam nyang na lam syeuruga. Tacok pakaian syeuruga, tacok minyeuk wangi, tabeudôh tajak plah dada Muhammad. Peugleh dada Muhammad, pusok pakaian syeuruga, beudôh ba Muhammad meureumpok ngon lôn kheun Allah. Ya, ni kan. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe geuyue cok, geuyue plah dada. Dalam udeb Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak-manyak sigoe geuplah dada watée Isra Mi'raj sigoe. Tatanyong lé nyoe keupeue geuplah dada lé, geupeugleh até. Peue até Nabi hana gét? Kon hana gét até Nabi. Até Nabi cit gleh. Cuma keupeue geupeugleh lé, ngat meutamah gleh. Beumeutamah ata gleh geupeugleh lom. Maka keupeue sampai dua goe geuplah dada Nabi? Menandakan ata lam até nyoe payah that gleh. Sebab Nabi nyoe uswatun hasanah, contoh keu geutanyoe. Tanda bahwa até payah gleh. Ya. Maka ureuëng nyang gleh-gleh até geupeugah keuramat lé Allah. Ureuëng gleh até keuramat. Maka na teungku lakée meu'ah, ladôm na teungku geuseumeubeuet cukôp manyang teungku. Hék iteunak-teunak lé ureuëng gampông, sakét pruet ihan. Rupanya teungku nyan pih brok até tu. Datang ka musoh tapi teungku lé pun. Maka ureuëng nyang gét até jameun ban takheun bék ôk mantong takheun ka musibah watée teupakan até gét. Maka cit taeu teuk nyang peurtama Allah Taala geuyue peugleh até untuk jak cok seumayang. Meunyoe meunan até nyoe peunteng that peugleh. Sini kalon. Pakon seumayang geutanyoe uroe nyoe hana fungsi teungku. Até hana gleh. Padahai dalam sembahyang, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Bukan dalam Quran. Sesungguhnya sembahyang itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureuëng maken geuseumayang perbuatan keji geupeubuet, perbuatan seumayang hana gleh até. Aci nyoe ureuëng seumayang hana gleh até. Itu nyang model nyoe ban tadong seumayang, "Allahu Akbar." Mata tija krong gob. Nyang gadôh tabaca, Bin Daud, Sahara, Tamara, Gelang Emas, Mangga, Gajah Duduk. Kita Gajah Duduk, oh, nyan kon asli, ya. Meunyoe nyang asli, gét lom plah. Nyan meugulong, berarti 75 ribèe yum. Nyan lam seumayang, ka tadudong yum ija krong gob. Allahu Akbar, rukuk. Mata teupunggong gob. Kata raya ada pui. Iban punggong. Iban punggong. Ini dua kolor leumoi padum itu. Lam seumayang ka teumeung pike keu dua kolor gob. Allahu Akbar, sujud. Watèe sujud, watèe tepak keu gob. Udah idam tepak. Parah tepak. Pane ureueng lé. Cang awak neuheun nyan. Takkan hai uet ngon boh kuyun. Padahai ngon Kapolri nyan ta uet ngon Kapolri boh-boh ija leungkap. Aduh, ita itam tepak itu mayang. Igop itam tepak, ita nyoe likot itam. Itam tepak ngon itam até. Kok itam tepak, anu dia itam até likot. Meunyoe lam seumayang hana gét até, gét di luwa seumayang. Hana. Rupanya meunan di seumayang ku, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na ureueng teubiet ju awai dah teubiet. Gobnyan geupreh doa kan. Hana habéh doa geubeudôh gobnyan geuteubiet cit. Meunan geuteubiet gobnyan siap ban geuteubiet. Nyan tanda karena até bunoe lam seumayang hana gét até. Ban geuteubiet, ban geudang bak reunyeun ka gadang silop. Geuseutôt jih silop. Habéh silop. Habéh reunyeun geujak geu ka gadang silop. Ingat dah até geuh. Miradu lom. 320 dah belum. Ka gadang. Ikei beu-o kujak seumayang nyan uap nyan. Beu-o kujak seumayang uap nyan. Uap gadôh silop. Meunyoe bak seumayang gadôh silop, geupeugah beu-o kujak seumayang gadôh silop. Tapi meunyoe gadôh silop bak khanduri, hantom geukheun, beu-o kujak khauri gara-gara gadôh silop, hantom geukheun. Sebab bak khauri na ampeuen. Meunyoe gadôh silop bak lapangan bola, hantom geukheun, beu-o kujak bak lapangan bola gara-gara gadôh silop. Hantom pernah geukheun. Tapi meunyoe gadôh silop bak seumayang, lagèe haba bunoe. Beu-o kujak seumayang, nyang keu nyan. Model cok-cok silop gob. Nyang lampah. Teuma ureueng cok ngon silop bak muka capek. Model-model cu silop gob. Kucik jak seumayang. Pancuri paléh. Ci i i hana geu. Aneuk bajieng. Teuset bak mai kon paléh. Item cu silop tanyoe. Silop barô tabloe phon tathok gadôh. Nyang habéh gura, habéh geukheun keu gob. Aneuk bajeung, ié aneuk gét, aneuk haram jadah paléh. Watèe dudoe nyang habéh-habéh tapeugah, watèe dudoe ka hék geuteudok hana geukheun. Alah, ka hana icok, ka icok dudoe, cok ju cok nyang na. Ike nyang cok dah kok. Cok dah kok. Nyang pernah geukheun haram jadah paléh, ié aneuk gét. Rupanya gobnyan inyan cit. Cok dah kok. Beudôh ureueng nyang keu lhèe teubiet lom, geukheun gadôh silop, geucok lam dah kok. Meusambong ceumeucu. Ban saboh meuseujid ureueng ceumeucu mandum. Soe nyang teubiet, cok, cok, cok deh. Nyang hana ceumeucu, nyang teurakhir teubiet. Soe? Teungku Imum. Seubeunarnya Teungku Imum kan hana ceumeucu, hana geuteupeue cue lé kabeh. Sebab na model meunoe dia. Watèe ka tateubiet mandum sah, ka tateubiet kan ka gadôh silop. Tinggai silop gob inan kan. Watèe tinggai silop gob na silop tinggai, nyan pasti nyang teurakhir geukalon lam meuseujid. Geulam soe na ureueng, oh na deh. Berarti nyoe keubah keu lôn. Cok cit, nyan tak gob, cue cit keuboh nan. Nyan keu pancuri cit. Meusti ata gob tinggai na, han jeuet cok ata gob. Meunyoe jeuet cok ata gob, mudah dah. Nyan teunyata di meuseujid ka ceumeucue pakon até nyang na gét. Nyan keu jeuet Allah Taala geukalon manusia. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah geutanyoe, potongan geutanyoe, ila ajsamikum, kepada jasad tanyoe, tuboh geutanyoe, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah geukalon pada hati dan perbuatan. Ternyata Allah geukalon bak até. Manusia nyoe teungku ikalon manusia bak até. Neupatéh peue han? Hana patéh. Neu lôn buktikan manusia ikalon bak até. Hai. Ureuëng ék moto, ureuëng nyang mé moto, ureuëng buta, ureuëng teubleuet? Ureuëng teubleuet. Nyang mé-mé Honda, ureuëng buta, ureuëng teubleuet? Ureuëng teubleuet. Ureuëng mé moto teubleuet, ureuëng mé Honda teubleuet. Tapi tulésan bak jalan peue ata tuléh? Watée di saat na perbaikan jalan, apa tulisannya? "Hati-hati, jalan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki." Kan hati-hati tulisan kan? Nyoe meunan tulisan. Aneh mat. Aneh lah. Nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé Honda ureuëng teubleuet, keupeue tuléh hati-hati? Ureuëng teubleuet biasa geukalon ngon mata. Adak meudeh keumeunod tulisan, "Mata, mata, bék neupet mata, titi rila, rila uruek keumah man." Ya kan? Tidong moto ngon rem, watée taneuk dong moto ka tateuga rem. Tidong Honda ngon rem, watée taneuk dong tateuga rem. Meunyoe meunan pakon hai tuléh rem-rem mantong. Rem, rem, tikungan di depan. Meunyoe hana neurem tanyoe di akhirat neudong. Atau lam kubu neudong. Tapi kenapa tulisannya hati ha? Ci jaweueb. Nyang ureuëng tuléh, nyang ureuëng nyang tuléh nyan, ci neutanyong bak ureuëng tuléh nyan, neutanyong jaweueb cit ya. Keuneuk tuléh hati-hati, ada perbaikan jalan, hati-hati. Nyan neutanyong keupeue hati-hati, kenapa tidak tulisan lain? Hana jipeu jaweueb ya. Atau ci na ureuëng nyang jijaweueb lagoe, ci jaweueb lagoe. Siapa yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Aneh buat tem ramah itu. Tawa ko jauh dah, jok main 2 juta. Mana minyak motor, motor, motor. Kak, kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya meunyoe gét mata teungku hana gét até, lam ruek cit. Sidroe ureuëng mata cukup paih, tuléh mata, mata, idong ureuëng lé beutôi. Jalan ka ipuih teungku deungon ipuih lé moto bego, geukheun lagée peue, ho, ho, ma tu, geugah lom lam ruek. Ha, até hana gét. Maka bak titi siratal mustaqim, titi yang terakhir di akhirat, titi siratal Teungku Mustafa ni. Mustaqim, Mustafa di mustaqim. Di titi siratal mustaqim ada sebuah tulisan. Mungkin tulisan itulah yang inspirasi, jeuet keu inspirasi geutanyoe. Sebuah tulisan di titi siratal mustaqim meunoe tulisan. Aci neuteungoh telewat-lewat, ci neubaca meunyoe kon neu-SMS lôn. Apa tulisan di titi siratal mustaqim? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun," hari ini tidak ada manfaat harta, wala banun, dan tidak ada manfaat anak, illa man atallah, kecuali mereka yang datang kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera. Ureuëng nyang gét até nyang meurumpok ngon Allah. Nah, ureuëng gét até meurumpok ngon Allah. Maka seumbahyang nyoe até beugét, ngat na fungsi. Seumbahyang meurumpok ngon Allah, até beugét. Maka diri yang berbahagia, seumbahyang brat. Nyan tu'oh brat seumbahyang. Ngon bau, ngon bau teungku brat, phui bau brat seumbahyang. Brat seumayang nyoe, ci neueu brat seumayang, tanda brat seumayang. Maka payah seumayang nyoe. Sidroe ureuëng meuninggai inoe di Lam Ceue. Aci neukalon watée na ureuëng meuninggai nyoe talôn peugah. Ureuëng peugah keureunda, teungku kok hék peugah keureunda. Jameun peugah keureunda model nyieh meunoe kan, yue golom na listrik, golom na nyieh listrik. Mantong nyieh tulak meunoe. Bru! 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 Meunyoe keunong bak atot kayée nyan lheueh han lheueh, gurudung. Gurudung, nyan cukôp hék. Di ureuëng peugah keureunda nyoe, uroe nyoe ka na listrik, ha, model peukék nyan geuketam. Dan taeu peugah keureunda cukôp lagak. Lun geudeh. Labang watée geupéh bék deuh payong, geukoh payong lom. Payong labang geukoh geupéh puam beulagak bubék deuh, cukôp lôn geupeugah keureundak. Lôn tanyong ilôn keupeue göt that geupeugah keureundak. Tho kalon. Watèe tacok lheueh tapeugah cukôp lagak, dudoe lam tanoh that, keupeue göt that. Seubeuna keureundak hana payah meutanyong, teukoh-koh ju meunan sakai tidong papeue nyang ka beudôh kulop manyét dalam. Nyang penting manyét beupat, keupeue keureundak nyoe lagak that. Nyoe keureundak cukôp lagak, cuba tanyong, malaikat na, oh, lagak that keureundak. Oh, takheun tatanam di sampéng dua boh manyét, di manyét sampéng pih hana ikheun, oh, lagak that keureundak, tak peue-peue nyang pakai. Hana soe tanyong. Tapi ternyata keureundak cukôp lagak tapeugah, cukôp lôn tapeugah keureundak. Nyang aneh, watèe seumayang manyét, ureueng peugah keureundak hana seumayang. Di ureueng peugah keureundak, dudoe pipi rukok. Padahai gobnyan tukang peugah keureundak, tapi hana geuseumayang. Nyang pat ka ureueng peugah keureundak, ilèe lam keureundak nyan neujulok phôn. Tapi nyang dua malam lam kubu nyan baru neujulok manyét. Neu ureueng peugah keureundak hana seumayang. Aneuk miet muda-muda mulai peugah taruh, yakot tenda macam duit. Tapi watèe seumayang geukheun teungku imum, ka jeuet mita ie, ibeudôh icok honda, gurr, beurangkat. Geudeng lé teungku imum, ho kajak, ho mita ie. Ho kajak pat mita ie, ulèe karéng mangat ie buat. Ka jeuet jak jép jus keudroe. Geutanyong blah radeh, royak ka jeuet mita ie, ka jeuet seumayang. Na nyang mat bak ileue peugah, hana paih ileue ku. Ileue hana paih, ijak rumoh pat, trok keunan ka hana paih. Di ureueng inong di rumoh macam geuangkot ie geutem, macam geupeulaku. Ternyata watèe seumayang manyét, geudong bak jeuneula nonton ramé-ramé. Dong meunan eu gob seumayang. Meunyoe na teuh atueng aneuk miet bak dayah 20 droe, kan aneuk miet dayah seumayang laén, jeuet keu peunonton nyang budiman. Ternyata beuôt. Ureueng peugah keramik lam meuseujid, kupasang keramik lam meuseujid. Watèe azan teubiet u luwa, ya duek-duek pipéh rukok. Meunan lheueh seumayang gob, tamong lom nyang peugah keramik. Hai tem seumayang, seumayang payah. Nyang abéh gura ureueng kuh kubu nyang tem seumayang. Lheueh geukuh kubu sampai ka mugreb na, na ipon asa na karab mugreb ni. Pipéh rukok ureueng. Itanyong lé ngon, tanyong hana seumayang. Itu ya hana payah. Tanyong sebab ka sering lam kubu, ka geuturi lé malaikat. Ka sering lam kubu. Leupah ka ureueng kuh kubu lé, tapeuduek yum. Nah, ternyata seumayang payah, brat seumayang. Nyang pertama payah seumayang. Nyang keudua cit dulu, seumayang nyan nyang pertama cit payah bak taseumayang, kon payah seumayang. Bak untuk seumayang nyoe payah. Nyang keudua, seumayang nyoe menyangkut dengan bersuci, bersuci payah. Aci dalam ubena kitab mandum bab taharah, taharah, taharah meureumpok. Mulai phon Safinatun Najah, Matan Takrib, Taharah, Bajuri, Taharah, Yana, Taharah, Taharah, ubena kitab-kitab rayeuk le that hana glah-glah ngon masalah taharah meusuci, ya. Payah meusuci nyoe, ci neukalon masalah meusuci nyoe. Geutanyoe tameurunoe na watèe bak beuet, tapi praktek di lapangan hana tatu'oh. Meusti tameurunoe bak beuet na ie, ie mutlak, na ie, ie nyang, ie mutanajis, alheuh nyan na ie, ie nyang musta'mal, meusti contoh. Nah, ci neueu teuh, watèe tapeubuet di lapangan na tatu'oh. Uroe nyoe ci neujak bak kran meuseujid. Ha, bak kran meunasah, beurangkat gampông lôn kalon karab umumnya lagèe. Bak SPBU lagèe nyan, bak meuseujid lagèe nyan. Ci neujak aju, bak meunasah nyoe, nyoe ka lôn jak lheueh atô nyoe lôn kalon lagèe nyan cit. Nyan kran tueng seumayang, teungku ci neukalon antara kran nyoe ngon kran nyoe peugöt, hana trok meusimeter jauh. Geutanyoe tameurunoe sabe ie musta'mal. Toh ie musta'mal. Air musta'mal, air yang sudah dipakaikan untuk membasuh fardu. Pat basuh fardu, fardu nyan peureulèe. Meusti bak tui seumayang rhah muka, nyoe peureulèe. Rhah jaroe trok bak singkèe, nyoe peureulèe. Sampôh ie bak ulèe, peureulèe. Rhah gaki trok bak tumèt, nyoe peureulèe. Nyoe kan peureulèe. Nyoe ie muka peureulèe nyoe, nyoe watèe tarhah muka. Meunyoe seumpat ie muka nyang ka lheueh tarhah nyoe, ipo ateueh gob, nyoe geuboh nan ie musta'mal. Ureueng di sampéng nyoe roh geucok geupeuek u ateueh lom, hana sah rhah tui seumayang nyan. Ci neukalon teuh bak kran nyan, nyoe dah lôn peugah. Udeb kran, brung, tueng di seumayang cukôp rapat-rapat dah. Watèe tarhah muka na ureueng, watèe tarhah muka geuhapit meunoe, ie puang, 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 geupèe ie. Suap geupeuhapot. Ipo ie muka geuh nyan ateueh geutanyoe, han sah seumayang geutanyoe. Ie muka geutanyoe, ipo ateueh geuh nyan, han sah seumayang. Hana ipo bak muka, ipo bak aki. Ha, watèe tarhah aki, ngon ka tabeuet aki. Suap tabeuet, brung, ipo ie nyan. Ipo keudeh, ipo keunoe, meusigoe mandum meusaboh sakawan han sah seumayang. Nah, neukalon. Nyoe gara-gara nyoe, nyoe cukôp le keujadian. Nah, maka hati-hati nyoe, bak peugöt kran ie mantong ka salah geutanyoe. Keu jih payah tapeugah nyan beulagèe ureueng duek bak warnet, nah. Meumutong-tong nan lôk sidroe-droe lam cong lah. Ha, nyan baru masalah. Ha, nyan kalau nyan bak ie mustakmal sidéng lom bak gurèe dan lôn peugah. Nyan le lom. Ahli nyan le lom keujadian lagèe model kulah kakong nyiek tanyoe awai bak daerah di keunan. Nah, ban tamong bak teumpat tueng nyiek nyan na kulah ubeut di watèe meunoe nyan, bak ipeuduek ie. Nyoe ie nyoe teungku hana trok dua kulah ie nyan. Meunyan nyan meugayong taculok rhah habéh lom ngob gayong. Nyan ék cicak itoh keunan teungku, meunajih ie nyan. Beudôh crông ie nyan jeuet tatoh ie, crông rhah ie ngon ie nyan. Bukan ngon ie najih darah nyan. Contoh nyang paleng toe rumoh tanyoe teungku lam kama manoe lam WC. Tapeuduek tima saboh, tima itam, atawa na tông ubeut, ie jih hana trok kadar dua kulah. Man lam WC hana cicak dum. Binatang-binatang macam dum, rhot binatang bangké, rhot najih keunan, nyan maté dalam nyan, keucuali binatang nyang hana meudarah meusi, nyang han ék peujih. Nyoe binatang rhot ék cicak, pluk rhot ék cicak lam tima, tima nyan hana tatoh. Watèe jeuet tatoh ék, tacrông ie, teungku, siap tacrông ie. Tarah ngon ie, ie nyan ie najih. Darah najih. Meunyoe daripada neurah ngon ie nyan, leubeh gèt meunoe tanyoe toh ék teungku ka iteumi iek kan? Na ureueng geutoh ék hana iteumi iek? Meunyoe tatoh iek biasa hana iteumi ék, tapi meunyoe tatoh ék otomatis iteumi iek kan? Ha, meunyoe iteumi iek teuh teutoh ék, neucok gayong neutheun iek mantong. Oh, lheueh neutoh ék, neucok iek neurah ék. Saban hukôm, saban hukôm. Neurah ngon nyoe ngon najih, adak neurah ngon ie jih pih ngon ie na, ngon ie najih. Beudôh lheueh neurah ék ngon ie nyang hana trok dua kulah nyan, ék cicak macam tu, lheueh neurah ie nyan. Nyan beudôh neujak seumayang. Nyan ék lam punggong. Nyan. Udeb tanyoe meunoe contoh. Ci neueu sifeuet tanyoe. Na neuteupat beda ureueng gasien ngon ureueng kaya? Na neuteupat beda? Meunyoe dari postur tuboh hana beda ureueng gasien ngon ureueng kaya. Meusti malam nyoe kan nyang lakèe meu'ah, Pak Camat, Pak Danramil nyoe, nyoe ureueng-ureueng na péng. Meusti lôn tuan nyoe, ka beudôh mandum malam nyoe lakèe meu'ah, tasuet bajèe mandum tameulheueh, hana beda. Sampai kamoe agam, tapi agam lakèe Pak Camat peugah sama-sama na pistol di kamoe. Hana beda teuntra malam nyoe ngon Pak Camat, hana beda Pak Camat ngon panitia dakwah, hana beda panitia dakwah ngon teungku dakwah, saban tapi agam, saban mandum. Nyang membedakan tanyoe gasien ngon kaya kon bak badan tanyoe, pacit bak rumoh sagai, bak harta, ya kan? Ha. Ureueng kaya rumoh raya. Watèe rumoh raya, lam rumoh raya nyan na kama. Lheueh rumoh raya dudoe lam rumoh taseukat, tapeugöt kama. Na kama, lam kama nyan na kama lom ubeut lom. Ya, udeb tanyoe. Peue kama? Kamar manyèt droe. Kamar manyèt rumoh sakét. Kama manoe, kamar mandi. Ha, ci neueu ureueng kaya lam kama manoe. Ureueng kaya lam kama manoe nyoe beda ngon tanyoe gasien. Ureueng kaya meunyoe peureulèe keuneuk manoe lagèe ujeuen tinggai teugon keunong, thap teugon brung. Ladôm na model peureulèe ie seuuem, ie seuuem, peureulèe ie leupi, ie leupi, peureulèe nyan geujampu hangat, ie mangat that ureueng kaya. Ya, watèe ujeuen ngon aku ujeuen tapi-tapi, tapi-tapi. Tanyoe payah dong luwa, tapreh geulanteue lé, baru manoe ujeuen. Hana geulanteue, ka hana teurimong manoe ujeuen. Ureueng kaya tapi-tapi ujeuen pribadi. Oh, sakét ék. Ya, tinggai buka WC, WC pakai tutup, siap buka, geuduek keudroe. Duek ék keudroe. Meusti teungeut geuduek WC nyang ék tidak jubit. Nyan duek keulebihan ureueng kaya. Ha, karena WC kan nyan jeuet, duek jeuet santai nyan. Bala-bala Facebook, bala-bala WA na di WC kan. Ha, pokok jih le lah kesempatan di WC. Nyoe peugah proposal, peuduek meja-meja inan, cuma tuléh proposal. Proposal lé ék di babeh-babeh. Nah, ureueng kaya, oh, lé geutoh ék, siap ban geutamong dalam, lam kama. Watèe lam kama, kasô geuh nyan dubai. Ahli nyan siap geupeudeb AC, teungku sijuek, pakai black cover geulimbot. Masya Allah, mangat that ureueng kaya. Bak ulèe teumpat éh na dispenser, peureulèe ie leupi na inan, peureulèe ie seuuem na inan. Berarti ureueng kaya nyoe tinggai peuduek yong ma sagai inan. Geucék lé ie pajoh lé bu geuéh lé geutoh lé ék, hana payah ajak tahun. Ha, kedua kan. Ureueng kaya. Jadi jeuet di dalam ju lumpui inan, hana payah ajak tahun, jeuet ie pajoh bu toh ék inan ju. Itanyoe gasien, ék jeuet tatoh ék lam kama? Han jeuet. Soe peugah han jeuet? Jeuet pakai plastik. Cok plastik tanyoe toh lam plastik, bungkôh lam plastik itam, buka jendela, hapiek luwa. Watèe ka hapiek, rupanya karu lam lampôh gob. Meusangkot com bak limeng. Ayo-ayo na rupanya hana reu, sampai singoh hana reu. Singoh udah kak ni rupanya diapa bak limeng. Kalian lam plastik ramah-ramah, geupike adèe Kak Nah, rupanya adèe Bang Kasim sudah sampai rumah. Tanyoe ureueng gasien pane lam rumoh tajak toh èk, na teumpat WC nyoe. WC tanyoe gasien di likot rumoh keudeh. U likot keudeh, bak binéh bak meuria, bak binéh paya. Meunyoe bahasa kamoe ideh dua rante tanoh, 800 meter keudeh jiôh ngon rumoh WC. Watèe sakét èk, tidak rok plueng. Nyang keujeuet sakét nyang ék plueng-plueng, nyang keu sakét èk. Beda sakét èk ngon sakét laén. Sakét laén maken brat sakét, maken han ék tabeudôh. Tapi sakét èk maken brat sakét, maken teuga taplueng. Maka karena nyan, rumoh sakét hana buka rumoh sakét èk. Hana tuléh ini rumah sakit, sakit èk. Hana. Pakon? Karena ék plueng-plueng. Watèe sakét èk, beudôh silak rok plueng, plueng keudeh. Watèe geuplueng keudeh lam bak meuria. Rupanya WC nyoe bak meuria geuglang-glang meunoe. Peudong WC. Di likot nyoe situek pineung, lheueh nyan ôn pisang tu, ôn geurusong. Blah rot nyoe plastik itam. Plastik itam ka buka lom, dipuk angén geurubah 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 geurubah. Lagèe lam moto tang dah tuwèe. Nyang aneh, watèe geujak lam WC ureueng gasien meunoe siap, watèe geujak lam WC. Ban geutamong lam WC nyoe sab geudong lé siat. Geukalon uneuen, geukalon wie, geukalon u likot. Rupanya meuruwa ubé raya han deuh kalon. Nyan kalon, meuruwa sampéng han deuh kalon. Geubeudôh geuduek ju meuruwa yub situek nyan. Payah watèe geuduek nyan geutran èk. Rupanya kali keulhèe bak teukeujot meuruwa. Jadi teukeujot meuruwa lam paya keudeh duek. Meuruwa lam paya, gobnyan keudeh u rumoh woe, kadang meusigoe plueng lam paya, meusigoe ngon meuruwa meupat. Rupanya watèe geuwoe u rumoh, geupeutrön rok, masalah meulabu ngon èk leumbôi 500. Teukeujot keu ngon meuruwa. Watèe teukeujot nyan sira geuplueng nyan geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nah, nyoe kan aneh. La ilaha illallah bak babah èk lam punggong. Nyan keuh nyan contoh lôn peugah bunoe. Seumayang, seumayang, tapi meusuci daripada najih hana, rhah iek ngon ie najih, rhah èk ngon ie najih. Beudôh jak lam meuseujid tamong meuratéb meukeubah-keubah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha, èk lam punggong. Di malaikat geukheun puprong kaya nyoe ma keuh. Nyoe keuh buet keudeh uroe nyoe tu. Nyan, neukalon praktek di lapangan salah. Cukup le, beuhati-hati mi, droeneuh ureueng inong uroe nyoe. Lakoe droeneuh ureueng kaya, geubloe meusen cuci rumoh. Watèe itoh iek aneuk miet, iluweue aneuk miet nyang keunong iek, rok aneuk miet, ija nyang keunong iek, neucok ija nyan, neupasoe lam meusen cuci. Meusapat ngon ija-ija laén, bajèe lakoe inan, ija lakoe inan. Pudeb ié brom peunoh dalam. Alheuh nyan boh daya u dalam. Iputa-puta, 45 minèt ipiôh. Lheueh ipiôh neubuka meusen cuci, trap neubuka. Brum, iteubiet ié keudeh. Seudangkan najih bak ija nyoe galak habéh itreun. Hana neurhah. Nyan dudoe neutôb keu ie, neupudeb ie lom, neupasoe lom ie, sampoe trok meulhèe goe kadang neuputa-puta. Neubeuet hinan neupasoe bak peungeuring. Watèe neubeuet bak peungeuring neupasoe molto. Bèe wangi, tapi ija meunajih. Beudôh seumayang pula-pula bikui ngon ija najih, hana geutueng lé Allah. Nyan, nyoe nyang sering di lapangan, hadirin yang berbahagia. Ternyata seumayang cukup payah. Nyang pertama payah bak seumayang, nyang keudua payah bak meusuci ka gaboh. Nyan cit lom. Seumayang nyoe payah nunggu. Meuteukbiratul ihram payah. Payah teukbiratul ihram. Cit neukalon geupeurunoe teukbiratul ihram, teutabeuet saban geupeurunoe. Tapi praktek di lapangan laén. Watèe takbiratul ihram keunoe neueu mandum lôn peurunoe sigoe, cit meunyoe kon tanyoe nyang bak gurèe laén. Watèe beuet jaroe nyan, keupeue tabeuet jaroe ban 12 nyoe? Watèe tabeuet jaroe ban 12, di sana ada sebuah penyerahan, menyerah. Kon penyerahan, menyerah. Peue watèe takheun menyerah, cit neukalon keuneuk menyerah takheun meunoe kan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati, sesungguhnya sembahyangku. Inna salati wa nusuki, nusuk ibadah-ibadah sunnahku, wa nusuki, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil, udép ngon maté taseurah kepada Allah. Artinya Menyerah. Nyang keujeuet meunyoe menyerah, beuet jaroe bandua blah. Polisi, empat Koramil, Kapolsek, watèe idrop ureueng kiban ikheun. Watèe icok pistol pasti ikheun, "Angkat tangan." Ya kan? Peue makna angkat tangan? Menyerah. Meunyoe angkat tangan, hanjeuet meulawan lé kan. Tina budi bak keu, nyang keu beuet jaroe, angkat tangan. Na tom neukalon droeneuh polisi idrop ureueng, "Angkat kaki dua-dua." Nah, nyan meunyoe na polisi nyang keu meunan, nyan polisi hana empat batalion. Di seluruh polisi waktu dia menangkap pencuri dan sebagainya, "Angkat tangan, angkat tangan." Peue angkat tangan? Menyerah. Ternyata di nyoe tadong bak Allah tamenyerah. Nyan beuet jaroe. Ureueng menyerah pat hana beuet jaroe. Cit neukalon ureueng menyerah. Ka meunan beuet jaroe kan? Bila peureulèe beuet jaroe manyang lom kan? Nah, tapi ureueng menyerah biasa hana beuet jaroe. Na tom ureueng menyerah hana beuet jaroe? Hana. Nyang meunan menyerah, beupah. Jadi takbiratul ihram beupah beuet jaroe. Bahu beuet jaroe. Hana. Allahu Akbar. Pat tapeuduek jaroe. Jaroe uneuen nyoe tamat pergelangan jaroe wie. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, bak gleueng jaroe nyoe kan. Ha, bak peue kheun kuak nyoe kheun. Ha, bak katok nyoe, siap tamat. Jaroe wie nyoe tapeuduek inoe. Ha, tapeuduek jaroe lam phon. Di miyueb dada, di ateueh pusat. Ha, lagèe ureueng maté keunoe tapeuduek jaroe. Ha. Jaroe wie nyoe, nyoe rak wie beumeugintan bacut beumeuseupet nyoe bak rusok wie. Keupeue beumeuseupet bak rusok wie? Karena bak rusok wie nyoe, di miyueb rusok nyoe tanyoe na até. Nyoe bak rusok wie nyoe na até. Bak até nyoe na jén saboh. Jén nyan beunama Khannas. Si Khannas. Peue tugaih si Khannas nyoe? Si Khannas nyoe keuh tukang puwéh weueh manusia. Maka ayat sering tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas." Katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." "Malikin nas," raja manusia. "Ilahin nas," Tuhannya manusia. Pat taberlindung? "Min syarri," daripada keburukan. "Waswasil khannas," dari keburukan wéh weueh si Khannas. Nyang puwéh weueh. Pat si Khannas nyan? "Fi sudurin nas," dalam hati manusia. Nyan keuh lam até tanyoe iduek si Khannas nyan. Nyan keuh si Khannas nyan tukang puwéh weueh nyan. Maka ceungkalan na ureueng watèe teukeubie, itamong hai itamong, na puwéh weueh lé si Khannas nyan. Na ureueng teukeubie meunoe. Allah, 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 Akbar. Ternyata wéh weueh. Ladôm Allahu Akbar, brung, su Honda. Nyang beurapa keudroe lam balum. Ingat ke? Na pucok, na pucok Honda. Wéh weueh. Ureueng inong Allahu Akbar, brung, meutoh ujeuen. Tinggai ke, teupeue aku ija Laura. Padahai ija lam ujeuen, bukan ija Laura. Nyoe keuh akan maka ceungkalan. Nya, beumeuteupet. Ureueng teukeubie, ié geupeuduek jaroe, inong tu. Tapi na ureueng teukeubie meunoe, guna aneh-aneh di watèe praktek di lapangan. Na ureueng watèe keuneuk teukeubie, ladôm ku imum lah, watèe geudong meunoe geuayôn jaroe lé bandua blah. Geutanyoe geuayôn jaroe lagèe keuneuk grop bak waterboom dikit. Hayu. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin dan imaman. Allahu Akbar. Tak aneh sih. Allahu Akbar. Sedangkan bak usalli nyan, itamong na kasad, ta'rad dan, na ka panyang lom nyang ka peuhu keunan. Kasad, ta'rad dan ta'yin. Peue ata nyan bak niet. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li, tapi bak niet nyan itamong kasad, ta'rad dan ta'yin. Peue ata kasad? Tasaja. Seumayang nyan beutasaja, bèk meuseumayang keudroe. Nyang peutama saja. Nyang keujeuet takheun sahaja lôn seumayang. Ha, saja. Ha, nyang peutama kasad. Ta'rad. Makna ta'rad tacikot bahasa Aceh. Taseubut meunyoe peureulèe tapeugah peureulèe, meunyoe sunat tapeugah sunat. Bèk meunoe, sahaja lôn seumayang. Nyan peue seumayang? Itu oleh ureueng pokok jih Allah Taala geuteupeue. Allah jih geuteupeue, kah nyang hana geuteupeue hai bangai. Hai. Payah peugah, meunyoe peureulèe peugah peureulèe, meunyoe sunat peugah, nah, maka geuboh nan kasad ta'rad. Ta'yin tateuntukan watèe. Ya, meunyoe mugreb peugah mugreb, meunyoe leuhô peugah leuhô. Sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb, meunyoe mugreb. Ha, meunyoe meunan sineuk teuk itamong watèe takeubi. Allah sahaja lôn seumayang peureulée mugreb lhée rakaat lôn ikot imum. Berarti kon panyang kan? Allah, maka jeuet dak panyang bacut. Allah, beuabéh antara kalimat Allah dan ra akbar. Meunan bar beukabéh niet nyan. Allahu Akbar. Panyang bacut. Berarti sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Tapi na ureuëng watée geuda, Allahu Akbar. Nyan panyang ini. Nyan nyang taragukan. Peue niet baroe pakai lom nyan. Ha, ni ka ragu cit. Ya, maka lôn peugah meunoe payah seumayang. Bak teukeubi. Ladôm na ureuëng geuteukeubi, meunoe cara teukeubi. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe seuring taeu di lapangan. Na nyang model meunoe tageudang seumayang, leupah meurumpok cara. Aki uneuen lewat ukeue, aki wie likot. Lagée ureuëng keuneuk main karate tadi. Geubeuet keu jaroe, Allah. Hana nyang meuputa bacut-bacut. Allah. Lagée ureuëng top daboh. Akbar, keunoe sampai. Lagée ureuëng tukang meurinco. Patah geumeurunoe. Na ureuëng geuteukeubi lagée ureuëng tulak motor lah. Geubeut jaroe ban 12 tulak ukeue lé phon. Allah, geuteukeubi likot. Akbar. Nyang aneh lom ureuëng teukeubi geubeut jaroe kok manyang ban 12. Kok manyang beuet jaroe. Allah, watée Allah, geuputar laju bacut nyoe. Akbar, oh, yuk, tak ada dulu. Watée taeu geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Kan, maka seumayang payah. Nyang peurtama payah bunoe seumayang. Nyang keudua payah meusuci. Nyang keulhée payah tateukeubi. Nyang keupeuet cit payah bak tatôb aurat. Payah awai, padahai nyang keulhée tanyoe tôb aurat ka tapeugah. Bak tôb aurat cit payah. Kok jai ureuëng salah bak tôb aurat. Cit ureuëng tôb aurat, nyang ureuëng agam lakée meu'ah nyang agam-agam. Seumayang seubeunarnya meunoe, ci neueu bajée kamoe agam meunyoe bajée ureuëng na seumayang, lakée meu'ah. Bajée ureuëng nyang na seumayang meunyoe tapeugah jingkai jaroe meunoe, meusti tajingkai jaroe, tapeuduek bak keuieng, bak keuieng peuduek. Tajingkai u yup keunoe barô, sab tajingkai. Nyoe ujong bajée rak likot sijingkai panyang, malah leubeh item. Keupeue panyang that sampai teutôp boh punggong? Rupanya watée taseumayang, Allah, bajée iék watée. Watée iék bajée nyoe meutarek bajée teungku, ka sikhan boh punggong. Allah watée taruku, leubeh-leubeh watée tasujud. Jadi bajée nyan éh keuieng jihinoe iduek bak keuieng, nyang meunyoe na tapakai ija krong, jadi han deuh keuieng. Tapi ci neueu tian nyang muda lagée nyoe, nyang keunong bajée-bajée bulat daku kan, bajée oblong. Bajée bulat daku, pas sapai paneuk, bajée nyan paih éh keuieng bajée, éh keuieng. Keunong siluweue, siluweue li, luweue li, ureuëng teumbon bacut. Meunyoe ureuëng pijuet, ci bak isok luweue kan ka teusuet. Nyoe ceurita ureuëng teumbon. Hana patéh neudong malam nyoe hinoe neutéh tapoto. Meunyoe kon lagée lôn peugah neucok lôn keunan neutie. Ha, ci neueu, nyoe ata lôn peugah, nyoe lôn tanggong jaweueb lôn peugah. Watée idong sab, iruku Allahu Akbar, bajée éh keuieng. Watée iruku, ha, iék ju, sab bak iék bajée teungku, deuh ju uram keuieng lé phon. Iluweue kareuna tanyoe meunoe ban jeuet meunoe, iluweue itreun u yup. Hana mungken iluweue iék watée. Leubeh bahaya nyang keu watée sujud. Allahu Akbar, meusujud meunyoe tanyoe teumbon, nyoe iluweue ka keunong teuôt, punggong teuraya, meutarek iluweue u likot. Iluweue jak u likot, bajée itreun keudeh ulée, neudang rot ateueh neueu teuk ruhueng punggong u langét. Nyan kan ureuëng seumayang nyan, peue cit nyang keu nyan ureuëng pukiek punggong u langét. Kok jai ureuëng salah. Seumayang tem, seumayang jeumot, tôb aurat ka beuh. Nyang keujeuet lôn kalon di Arab, ureuëng Arab umumnya pakaiannya mandum bajée jubah. Bajée jubah. Ureuëng meukat bajée jubah, ureuëng supir moto bajée jubah, ureuëng nyang seumampu-seumampu le bajée jubah. Pokok jih bajée jubah. Awak agen kaméng di Arab bajée jubah pokok. Agen kaméng tu. Watée kamoe jak sie dam, watée sie dam lôn kalon agen-agen kaméng, bajée jubah nyoe. Ipakai seureuba lom. Ha, keunong bajée jubah, keunong seureuba lom. Awak Arab, agen kaméng. Meusti tanyoe baban trok keudeh teungku, oh, ma, baban trok, taduga meutacom, tapike ulama meudum dah agen kaméng. Di Arab agen kaméng lagée teungku. Wi tanyoe di Aceh teungku lagée agen kaméng bajée. Ya seumayang. Nah, hai na teungku peugah meunoe alasan. Alah, keupeue tapakai tupi, keupeue tapeuleumah-peuleumah droe teungku. Nyang peunteng keu iéleumé. Eh, pungo. Malée tadeungoe, bai. Ya. Kadang peugah, keupeue tapeuleumah-peuleumah droe malém, cinta malém, keupeue tapeuleumah. Tewoe gampông cok tupi, hana sôk tupi, sôk tupi, seumayang sôk tupi. Ya, meunan. Pakai tupi beulagak. Ya, beulagak. Ladôm ureueng meunan malèe, di sôk-sôk teungku, itu nyang sôk-sôk teungku malèe, malèe, nyang sôk-sôk kaplat hana malèe. Hanjeuet meunan. Nyan, kalau cit kalian gob siap. Meunan troh watèe seumayang, ureueng di Arab. Ureueng Meukah teungku meunan troh watèe seumayang. Hui, plueng laju tinggai keudè-keudè, brui plueng keudè. Saya meubloe, hai, hai, hai. Ipeugah ipinyok keudè meuseujid. Plueng laju. Teungoh i Meukah iplueng teungku. Pakon? Pakaian ka siap. Nyan, bah. Teungoh ikeureuja lé gob. Meunan troh watèe seumayang, iplueng jak seumayang. Pakon? Pakaian memang siap. Supir moto lagèe nyan. Nyan, ban siap ureueng gob untuk menjumpai Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, bak tôp aurat payah. Nyang terakhir, nyang alèh nyan, peue lom nyang payah bak seumayang? Bak tabaca seumayang payah. Ureueng meunyoe hanjeuet Quran, ureueng hanjeuet Quran otomatis han sah seumayang. Otomatis han sah seumayang. Quran hanjeuet geubaca, kiban seumayang. Sedangkan ata lam seumayang cit ata lam Quran. Aci neueu bôh contoh nyang paleng toe, nyoe tanyoe nyang ka jeuet kadang-kadang hana pat. Hai mi, keunan neueu contoh. Watèe sujud bak tika, peue tan neukheun droeneuh? Watèe sujud bak tika, peue tan neukheun? Jatuh bangun. Subhana rabbiyal a'la. Aci neudeungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Meunan neukheun na. Aci neueu bôh. Kalimat a'la dalam Quran, bahasa Arab saban ngon bahasa Aceh. Asai bèk ôk bak takheun laén, ho laén iplueng makna. Bahasa Aceh. Tatanyong bak sidroe ureueng teungoh geucok ija geuuet pelak Honda. Tatanyong peue neupeugah, teungoh lôn uet pelak Honda. Uet. Uet. Ha, bahasa uet. Neupat bahasa jubit bahasa. Uet. Teungoh lôn uet pelak Honda. Ha, kan? Lewat sidroe teuk ureueng, geutanyong peue neupeugah nyan, teungoh lôn uet pelak Honda. Meunyoe takheun uet, padahai tulisan sama, tapi bak takheun uet, nyan teubayang laju pelak Honda, labah nyan. Ya kan? Padahai uet ngon uet, bèk ôk sagai bahasa kan. Bak cara peuteubiet sagai. Ci neueu kalimat a'la. Tatuléh kalimat a'la dua boh bahasa Arab. Nyang peurtama ci neueu, maka beutateupeue makna jih ata nyang tabaca nyan, barô pat. A'la, aleh, ipoh i, teubaréh. Teubaréh a. Aleh ipoh i teubaréh. Nyang malam nyoe ujoe hama tapeubeuet ureueng. Keupeue tapeubeuet mahdi maju hama na beutôi. Aleh ipoh i teubaréh a. Ain ipoh i teubaréh. Apa nama? Sedangkan huruf ka laén lôn kheun, tapi pakon bacaan saban. Aleh ipoh i teubaréh a. Ain ipoh i teubaréh. Ha, ni. Peue that saban? Meunyoe meunan nyang beutôi peue that nyan. Subhana, Maha Suci, Rabbiya, Tuhanku, A'la. A'la tinggi. Meunyoe a'la kalimat a'la, aleh ipoh in, kon in ipoh in. Itanyoe nyang ka tapeurunoe bak ureueng pih dum salah. Peue that tapeurunoe bak aneuk miet? Aleh. Nyan, ka aleh tapeurunoe kan? Nyoe aleh. Na aleh lam Quran? Hana. Hana aleh lam Quran. Nyang ka tapeurunoe bak ureueng sineuk meunyoe na aleh lam Quran tu. Na ureueng beuet meunoe kheun, hamzah nyang mubaréh, nyang hana baréh aleh kheun. Bak takheun nyang salah aleh. Sineuk meunyoe na aleh lam Quran tu. Sineuk lôn beuet juga. Nyoe lagèe Amar Padani cit. Ma Amar Padani nyan Banda Aceh, lôn Padani daerah Thailand. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Na alif lam mim? Hana. Baca siuroe baca. Alif. Alif Lam Mim. Ureueng Aceh trok bak keuh na. Keuh geupeureunoe ureueng. Hana keuh. Bahkan watèe na baca kaf ha ya ain sad. Hana ureueng keuh meunoe. Keuh ha ya ain sad. Nyan ka tingkat nasional, tingkat kecamatan hai pakai. Aleh geupeureunoe, ureueng Aceh cit meunan meupeuleueh bahasa. Nabi, Nabi Khidir, keu bak ureueng Aceh, Nabi Khidir. Malaikat nyang teumanyong lam kubu ngon seumupoh, malaikat Mungkar dan malaikat Nangkir, geusingkat lé ureueng Aceh, Mangkarun. Taseutôt lam kitab malaikat Mangkarun. Hana malaikat Mangkarun. Uroe phon geupeugöt donya lé Allah singoh Ahad, bahasa Arab Ahad, teutroh ureueng Aceh, Aleuhat. Isnain dua, Isnani dua, teutroh ureueng Aceh, Seulanyang. Taboh nan ureueng Ismail, teutroh ureueng Aceh, Mael. Peue that ureueng Aceh, trok bak Quran geupeupeue. Nyan, cit keunan, meunyoe meunan alif ipoh in, nyata alif nyan alif. Meunyoe a, meunoe cara baca, cuba takheun a. A beuteuhah babah. A. Meunyoe ain, pat meuseumeue? Darbuk. Ain. Ain. Meunyoe meunan alif ipoh in, cuba takheun a, beuteuhah babah, ain beumubuet lam rukuk. Subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. A beumubuet lam rukuk, ain. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Geutré di ureueng, subhanallah. Ya, subhanallah. Ah, dia ureueng buat. Ku that payah lagèe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah. Keucuali seumayang lagèe nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, Allah, tung, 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 tung. Nyang golom tapeuriksa laén lom, golom tapeuriksa Fatihah. Kok jai salah rupanya. Nyan, maka seumayang nyoe, ureueng nyang seumayang peureulèe beuna meurunoe. Seumayang sabe-sabe, meurunoe sabe-sabe. Meurunoe lé, seumayang lé, seumayang lé, meurunoe lé. Meunyoe meunan, beu-o seumayang, beu-o meurunoe, beu-o meurunoe, cit ka tan seumayang. Maka seumayang hana glah-glah. Maka lôn peugah bunoe payah seumayang. Bacaan salat payah. Nyoe tapeuriksa di dalam na ureueng at-tahiyyatul, attah geubaca. Meutuléh atta geubaca, attah. Meutuléh sad tabaca sin. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi bermakna, tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Tabaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Tetapi makna lam kitab siratal kepiting, biar. Jadi apa makna? Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami, ya Allah, kepiting yang lurus. Ya, tunjuk-tunjuk, biar tugas lah sembahyang. Maka sembahyang itu perlu belajar, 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 belajar. Meunan sampai mati di payah tameurunoe sembahyang. Hana gah-gah sembahyang. Maka seumayang nyoe brat, maka Nabi watèe jak cok seumayang, payah Nabi beurangkat seundiri jak cok seumayang, hana meulalui wahyu. Sedangkan ibadah-ibadah nyang laén semua meulalui wahyu, tanda seumayang itu brat. Ka, nyan payah seumayang. Meunyoe meunan, nyang teurakhir, nyang paleng payah bak seumayang puasa, khusyuk. Khusyuk nyang paleng payah. Nyang khusyuk payah that-that khusyuk. Item ka seumayang dumpeue gapah, item khusyuk. Maka Nabi geutanyoe ka taulang bahasa. Nabi geutanyoe di saat ingin menjemput salat, yang pertama malaikat geucok Nabi geublah dada, geupeugleh hati, hati peugleh pertama. Ka, ha, tanda seumayang payah. Yang kedua, oh lheueh Nabi geutanyoe geupeugleh geublah dada, geucok ié Zam-Zam, geupeugleh hati Nabi. Geupasoe iman, Islam, tauhid, makrifah, ka leungkap mandum di dalam, ka ileumèe-ileumèe hikmah geutôb dada Nabi. Lalu Nabi dipakaikan pakaian syurga, geuboh minyeuk wangi. Ternyata ada dua, nyang dua macam nyoe nyang penting. Yang pertama até beugleh, yang kedua pakaian beugleh. Nabi nyoe geupeugleh pakaian. Ternyata meunyoe tawoe bak Allah, tanyoe dua macam nyang beugleh. Geutanyoe uroe nyoe ci neueu tawoe bak Allah, tuboh beugleh. Sidroe ureueng meuninggai di gampông Lam Ceue. Ureueng meuninggai, na tadeungoe ureueng meuninggai? Ureueng meuninggai nyang peurtama geuseumanoe di bui. Padahai maté geuh nyan lam ié, keupeue geuseumanoe? Meusti na ureueng maté lam mon inan, dua uroe ka lam mon ban timu geuh. Tapi dudoe geucok geuseumanoe lom, padahai ka hék bak geumanoe, maté siwak geumanoe. Tapi keupeue geuseumanoe? Tanda manoe nyoe manoe beugleh keuneuk meurumpok ngon Allah. Geucok sidroe manyét geuseumanoe, dibersihkan. Setelah dibersihkan, geupeugleh lam idong, geupeugleh lam punyueng, mandum geupeugleh. Nyang luar biasa bak Teungku Imum trok bak lam punggong geupeugleh. Nya, nyang jeuet bèk teunak-teunak Teungku Imum. Sebab punggong geutanyoe urusan Teungku Imum. Watèe maté geutanyoe geuluek lam punggong Teungku Imum. Masya Allah, kok brat buka imum. Nyang geujak ilôn nyan nyang udeb. Ilôn udeb jeuet imum syik ngon imum gampông. Kok hék. Sebab manyét nyoe macam-macam. Na manyét nyang meurumpok sigoe-goe wangi manyét. Sigoe-goe na manyét nyang meurumpok khieng manyét. Babah-babah khieng, badan-badan khieng, punggong bèk nyoe. Kok khieng punggong. Iteubiet ék nyang cukôp khieng. Beudôh imum culok jaroe geubuet punggong nyoe, masya Allah. Nyang gura di ureueng po rumoh dudoe lakèe idin bak imum, leubeh idin bak imum leubeh kureueng. Geujok amplop bak bang bukan bak imum 15 ribèe dah. Kheun bak imum ma, keu soe nyang bri idin, 15 ribèe geujok. 20 jok bak imum, kos manoe manyét 20 ribèe. Kheun bak imum kali ukeue soe nyang maté bak Nor Seumir ba. 20 ribèe kali bong jih. Nah, itu tugaih bak imum. Oh, lheueh geuseumanoe mandum ka gleh nyoe geupeusôk pakaian ija kafan nyang gleh. Keupeue? Tanda geutanyoe keuneuk meurumpok ngon Allah. Artinya kita berjumpa dengan Allah harus bersih. Bersih badan, bersih pakaian. Geutanyoe seumayang lagèe nyan. Watèe ka seumayang nyoe pakaian beugöt. Geutanyoe até gleh pakaian hana göt. Maka di lôn peugah bunoe awak Arab cukôp siap asai seumayang göt pakaian. Geutanyoe uroe nyoe aneh, Teungku. Cit aneh nyoe malam nyoe kan, nyoe malam nyoe ureueng lam ceue tabuktikan aneh. Hai rata gampông lagèe nyan. Lakèe meu'ah, aneuk miet muda-muda malam nyoe. Nyang sôk bajèe oblong, ngon bajèe bulat Teungku. Nyang sôk bajèe bulat Teungku keunong iluweue li, nyang iluweue model keunan lagèe beukah-beukah lom inoe, lagèe bali kap lé até. Meusi iluweue lagèe nyan ngon bajèe lagèe nyan. Malam nyoe nyang trok keunoe kon Abdul Wahid trok, Abdul Somad. Meusi Abdul Somad malam nyoe trok. Neujeuet jak neujak dong di sampéng Abdul Somad lakèe foto sigoe. Bajèe bulat Teungku iluweue li, neujeuet jak meurumpok Abdul Somad. Meusi malam nyoe kon Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid hom lah kan? Nyan kan. Meusi malam nyoe trok keunoe Abu Ulèe Titi. Abu Ulèe Titi geujak keunoe. Neujeuet dong di sampéng Abu Ulèe Titi neulakèe foto bajèe hana meusoe. Neujeuet, ha, neujeuet aneh manusia. Ngon Abu Ulèe Titi hai jeuet meurumpok. Ngon Abdul Somad hai jeuet meurumpok. Ngon ulama hai jeuet meurumpok bajèe meunan. Tapi ngon Allah beuhôi seumayang bajèe lagèe nyan. Kan cukôp aneh. Ngon Allah nyang peugöt Abdul Somad, Allah nyang peugöt Abu Ulèe Titi, tapi nyata ngon Allah jeuet. Iseumayang hana meusoe bajèe. Nyan. Seumayang, seumayang, sok-sok jeuet, pokok jih asai hana tinggai seumayang. Nyan alasan. Seumayang itu bukan hanya tergantung sah mantong, tapi punya adab. Beuna adab seumayang. Bèk sekedar sah. Meunyoe sekedar sah menutup aurat, kamoe agam éh teuôt. Asai teutôp teuôt, teutôp pusat, ka jeuet seumayang. Ka jeuet ka sah seumayang. Itu sekedar sah. Tapi pahala han saban lagèe geutanyoe nyang beuradab seumayang. Beumeuadab seumayang. Nyang aneh neukalon teuh, ureueng meukat, meukat. Bahan bangunan geumeukat. Di dalam toko awaknyan dumpeue leungkap, seumén, ratusan juta hareuga barang lam toko. Tapi watèe seumayang ngon bajèe hadiah toko jak seumayang. Bang geudong Allahu Akbar, kadang di likot ya Allah, ban tablek mata ka uju bak rueng usaha dagang. Tuléh bak rueng. Ada nyang kota inan, usaha bersama menjual alat-alat bangunan. Nyang bak rueng tuléh, iyum nyan gambar grek, pakailah grek Arku, tinggal sorong. Na peue lam baca? Nyang meukat bahan grosir nyan rupanya nunggu. Na nyang bajèe hadiah ata Lasegar nyan, meuh. Teuka bak rueng minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Jangan lupa yang ada badaknya. Na peue lam baca? Meunyoe keunong bajèe koran, na habéh Fatihah, nyan na habéh lam baca nyan. Nyoe ka musém partai, nyoe ka musém peucaleg-caleg sabe nyoe, nyoe ka musém kampanye kan. Na ureueng ngon bajèe kampanye nyan jak seumayang. Watèe dong seumayang bu ngon bajèe partai ju. Bang geudong Allahu Akbar. Bagi contoh, nyoe contoh lakèe meu'ah. Awak PNA, bang geudong awak PNA Allah, bang kalon blah runoe awak PA. Nyan na geudong teumpat. Ka. Keuminan. Aneh, awak PNA ngon PA hanjeuet dong teumpat lam meuseujid. Lam uteuen jameun teumpat. Aci neutanyong bak awak PA, neutanyong bak awak PNA, meusti neutanyong bak PNA. Peue ta lé program PNA, peue ta rencana awak kah? Jijaweueb lé awak péng A, "Nyoe keuh nyoe Teungku nyang paleng peunteng geutanyoe adalah nyoe nanggroe nyoe beujeuet tamat lé geutanyoe nyang peurtama. Alheuh nyan bendera Aceh nyoe beu-ék Teungku. Alheuh nyan kiban cara nyoe hasil-hasil péng-péng barokon nyang geujeuet nyoe beujeuet tapeuleueh, tabantu aneuk yatim, tabantu fakir miskin, tapeugöt agama syariat Islam beutudong di Aceh." Ka meunan jaweueb. Tatanyong keu awak PA, "Awak paih kuota rencana?" "Lagèe nyan cit Teungku." "Meunyoe lagèe nyan cit, pakon kamoe dua? Keupeue cit nyang kamoe pakai?" Nyan, padahai watèe taeu program saban, alasan hanjeuet meusapat. Watèe lam meuseujid ka hanjeuet meusapat, pakon lam uteuen jeuet meusapat. Nyang abéh gura PA ngon PNA karu lam meuseujid. Nyang abéh gura lam daerah Allahu Akbar, awak Golkar geukalon daerah deh, awak pilih dukun Jokowi. Minang dalam. Padahai kan saboh cit presiden Jokowi. Di PA pi presiden uroe nyoe Jokowi, di PNA pi presiden Jokowi, di awak Golkar kan Jokowi cit nyoe soe lé presiden. Jokowi, nyoe tak peugah Jokowi ni patéh lé ureueng. Ha, cit deungon Jokowi. Tapi pakon tapakai lam meuseujid? Na nyang abéh gura ka deuek meununggu Allahu Akbar, ban geujeungeuk rupa imum ka bajèe PDI. Na nyang keu lam kawan, "Oh, hantar seumayang, hantar seumayang, keubeue dan imum, keubeue dan imum, keubeue dan imum." Nyan. Nyang keujeuet bèk ngon bajèe partai jak seumayang. Tanyoe jak seumayang meurumpok ngon Allah beulagak bajèe. Beutari bajèe. Hai mi meutuah, ci neueu Allah Taala meunoe, nyoe leubeh kureueng lôn bri contoh beuh. Neueu contoh lôn bri. Sidroe ureueng inong nyang na di lam ceue, nyoe contoh. Sidroe ureueng inong di lam ceue geukheun kareuna geudeungoe-deungoe bak YouTube, geudeungoe bak HP lôn ceuramah, geukheun lam até, "Ya Allah, Teungku, beu keu Teungku Wahid sigoe teuk, ya Allah, Teungku ceuramah bak gampông kamoe. Meunyoe Teungku Wahid ceuramah bak gampông kamoe, ya Allah, lôn meuseudeukah ija krông siôn keu gobnyan, ya Allah." Geumeukaôi ureueng inong nyan. Rupanya bunoe seupôt jak ba teuk komentar, jak siaran. Kaum muslimin dan muslimat, nanti malam datanglah beramai-ramai ke Gampông Lam Ceue. Kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Isra Mi'raj yang akan dibicarakan oleh Al Ustaz Teungku Abdul Wahid dari Tulang Cut, Aceh Tamiang. Ban geudeungoe lé ureueng inong nyan kok seunang até. Alhamdulillah, Teungku Wahid lom. Geucok honda, beurangkat lé ho lam ateueh geujak. Trok keunan bak keudè lam ateueh, geukheun bak toko meukat ija. Sabe ija krông sikrek nyang göt, nyang langgak. Icok ija krông siap ijok nyang bak ka. Geutanyoe padum yue, 250. Hai, meuhai that. Tapi bunoe neulakèe nyang lagak. Nyang keuh nyang lagak, tapi beumurah. Itu nyang na bahasa meunoe, "Inna a'tainakal kautsar." Enak tak enak, asalkan besar. Ka keu dudoe geukheun laén ka bi, icok siôn tu ipeuleumah nyoe ka, nyoe padum yue, 45 bungkus. Geukheun bak ureueng meukat, abang ka bungkôh lagèe kado beuh. Ikheun lé ureueng meukat, na reuncana jak ureueng meukawen nyoe, ka urusan kah. Geuyue bungkôh lagèe kado, geucok geupasoe lam plastik, malam nyoe geuba keunoe, rupanya geuduek geupeusom lam jilbab. Nah, geusöm lam jilbab. Abéh ceuramah lôn malam nyoe, rupanya abéh iwoe ureueng mandum, geuplueng ureueng inong nyan jak meurumpok ngon lôn bak moto. "Assalamualaikum, Teungku." Mumat jaroe, "Waalaikumsalam." Teungku mumat jaroe. Watèe lôn mumat jaroe, "Teungku, na seudeukah kaôi lôn, Teungku, sikeue keudroe lôn, Teungku, nyoe pat, Teungku, kaôi lôn, Teungku, nyoe seudeukah lôn keudroe." "Alhamdulillah." "Teungku, neumeudoa, Teungku, beu keuluwarga lôn beusakinah mawaddah warahmah, kamoe beuteunteram lam keuluwarga, bèk pake-pake, Teungku." Alheuh nyan, Teungku, neumeudoa keu aneuk lôn beusaleh dan salehah. Alheuh nyan Teungku meudoa lom, keu nyoe pahala jih lôn miet keu bapak lôn, keu mak lôn. Ija krông jiôn meudoa keu jai. Kan malam. Ka keu gét, lôn keu lôn gét, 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 insya Allah. Aku lôn meudoa, ya Allah, Teungku neupeutroh cita-cita ureueng inong nyan, peue nyang geulakèe neupeutroh, ya Allah, Teungku neubi keuluwarga geuh nyan beuaman, aneuk geuh nyan beusaleh dan salehah, neubi Allah Teungku pahala beutroh keu ureueng syik geuh nyan. Lôn woe ju rumoh, trok rumoh ban lôn buka, ija krông. Ternyata ija krông seudeukah geuh nyan. Sehingga watèe lôn jak ceuramah-ceuramah, lôn pakai ija krông seudeukah ureueng inong nyan. Keubeutulan ukeue nyoe jiundang lom lôn u Lam Ceue, meusi contoh. Lôn pakai lom ija krông nyang geuseudeukah ureueng inong nyan. Lôn sôk lagèe nyoe, lôn jak. Ureueng inong nyan geuduek inoe meusi, dikeue keunoe. Watèe geuduek, geukalon ateueh ija krông nyang ata gobnyan seudeukah. Kira-kira seunang han? Seunang, nyan geukalon. Ternyata meunyoe ata ibi lé gob, Teungku, meusi tabi keu gob, ipakai bak teumpat nyang göt, iba bak teumpat nyang göt, seunang teurasa lé nyan. Rupanya Allah Taala lagèe nyan. Tanyoe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi beumudah rezeki, ya Allah, beukaya beule péng lôn." Watée geubri péng le lé Allah, tabloe bajée mewah, tabloe bajée jak. Rupanya tajak bak disko, tajak bak teumpat maksiet. Teuba nyang hana peureulée jak, beungéh Allah. Tapi di saat watée tasok nyang gét-gét nyan, tajak u rumoh Allah, geulantoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe keuh bajée ata lôn neubi péng baroesa lôn bloe, ya Allah. Nyoe bajée Droeneuh neubi, ya Allah. Nyoe ija krông lôn Droeneuh neubi, ya Allah. Ka lôn ba bak Droe." Apa kata Allah? Itulah kamu bersyukur. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasya." Jika kamu pandai bersyukur, apa bersyukur? Berterima kasih atas pemberianku, kata Allah. "La azidannakum," tunggu akan kutambah, kata Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi kalau, jika kamu kufur, tunggu azabku sangat pedih. Nyang keujeuet keu meuseujid beulaga tajak. Itanyoe helm, yum helm 350 ribée, ék bloe helm, 350 ribée helm bloe. Teuh ék Honda pakai helm, bahkan yo teuh han ka trok helm, yo teuh ka Kapolsek. Yo teuh watée na sweeping bak jalan idrop gara-gara hana helm. Keu Kapolsek yo teuh, keu Allah bahkan hana yo teuh. Tajak u meuseujid, dum hana tupi uroe Jumat. Ureuëng agam nyang hana tôb ulée meukruh seumayang, meukruh. Hana musti sôk tupi, pakai surban jeuet cit. Meusti hana tupi, pakai surban. Pokok jih beututôp ulée, nyang bék sôk helm. Ureuëng agam hana tôb ulée geuseumayang meukruh. Dubna tingkat meukruh. Leubeh rayeuk meukruh buka ulée lam seumayang daripada meukruh piep rukok. Nyang ka peugah rukok sabe makruh, meurokok makruh. Teuhah ulée lam seumayang leubeh rayeuk meukruh hai limbab hai daripada piep rukok. Lam seumayang lom tabuka ulée. Ya, nyang keujeuet sôk tupi. Ijak seumayang kan bajée lagak-lagak i rumoh kon hai geubloe bajée. Tapi sineuk trok bak nyang tuha lagée nyan. Meubajée putéh saboh hai geubloe untuk jak Jumat. Nyang bajée oblong di ureuëng tuha. Di bahu kai teubiet rata kuburan lah. Di tupi lagée boh geutui kunéng. Ija krông geutée. Dua bak sagoe teungeut lam ya Allah. Kai kamat mantong deungoe. Ikheun lam muda droe teuh bak ngon, ka peugoe siat nek nyan. Itu droe teuh hana jeuet kadang aulia. Aulia deungoe. Nyang paih taplè peurtalit tatot aulia muda nyan lam meuseujid. Beulagak nyoe jak meuseujid. Bila peureulée meuseujid, tajak meuseujid, meunyoe na moto barô, ngon moto barô jak meuseujid. Ngon silop barô tajak meuseujid. Ikheun lé ureuëng gadôh Teungku. Hai, gadôh kareuna na ureuëng sôk silop brôk. Cit nyoe silop barô mandum ék gadôh. Watée trok meuseujid aneuk reunyeun meuseujid lhée neuk, lhée boh tingkat. Ban lhée boh tingkat nyan beumatôi wateueh Mirado mandum. Nyang keudua Poco Lolo mandum. Nyang keulhée Apache mandum. Ban taeu Swallow, tacok u luwa pageue dah. Pakon saboh Swallow Teungku leubeh bahaya Swallow nyoe. Nyoe Swallow nyoe nyang bahaya. Gadôh Mirado cit gara-gara Swallow. Tapi cit nyoe sama-sama silop meuhai na yo teuh. Hana. Ban taduek lam ratéb, "La ilaha illallah," lheueh seumayang, "La ilaha illallah, la ilaha," teuingat, "Cok Poco Lolo lôn." Teuingat, "Cok Poco Lolo kèe, ku cok Mirado jih, la ilaha illallah." Hana teupeue. Nyang yo, teuh nyang keu gadôh Mirado, Swallow tinggai siblah sapeue lom ingat. Nyang gura siblah Swallow, siblah Jepang, nongko sakét até. Watée meureumpok tatanyong, "Kah cok silop lôn?" "Oh, lakée meu'ah, meutuka." "Ngon peue meutuka?" "Ngon Swallow." "Swallow ngon Mirado meutuka, apa sakét até?" Ijih biasa nyang meutuka nyang sama, CRV moto ngon CRV meutuka, aneuk kunci saban, ban teuga remote, geuha moto gob, rot tae moto gob, sama-sama CRV meutuka, wajar. Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero Sport, Innova ngon Innova, Avanza ngon Avanza, Honda Jazz ngon Honda Jazz, nyang meutuka eungkôt. Nyoe nyang aneh nyoe Pajero Sport ngon moto mutula, meutuka apa sakét até. Ya. Meunyoe meunan beulagak tanyoe tameurumpok ngon Allah. Droeneuh inong lagée nyan jih. Meurumpok bajée cukôp meuhai-meuhai. Droeneuh trok sijuta teungoh yuem bajée. Tapi ija teuleukom tadeungoe ék lalat hana deuh droe. Ija krông alah na geugilhée ngon gaki meunan meuhiteng bacut. Meunyoe lheueh bak aki jih ék keudroe ija krông bacut. Lagée pakai hidrolik ija krông. Ha. Jadi bék meunan nyoe, kiban cit beusiap tameurumpok ngon Allah beulagak. Jadi keubah bajèe lagak tanyoe di rumoh untuk meurumpok ngon Allah. Tanyoe nyang ka tuha-tuha bèk peubiasa di rumoh. Tanyoe tuha biasa di rumoh kan, ngon bajèe dalam seumayang. Keunong bajèe dalam, bajèe gamba, teuka inoe gamba itiek entah meulangu na. Itiek nyan teuka hék meulangu ka jameun na trok-trok. Keunong bajèe nyan seumayang. Lalu na ija krong tong pinggang meunan pruet-pruet meunan meurumpok ngon Allah. Lagèe pura-pura meurumpok ngon Allah. Ngon manusia hana jeuet meurumpok nyoe hana gèt, tapi keupakan ngon Allah tadi. Nyang keujeuet tanyoe meurumpok ngon Allah beugèt, rupanya contohnya pada Isra Mi'raj, Nabi geutanyoe geublah dada, geupeusok pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, rupanya untuk menjumpai Allah. Nyang keujeuet tanyoe meurumpok ngon Allah beulagak. Watèe keuneuk seumayang, sôk bajèe beulagak, sôk ija teuleukom nyang barô, boh minyeuk wangi, cok julét minyeuk wangi, bu wangi. Rupanya meunoe keulebihan wangi-wangi. Na tom neujak u Tanoh Suci, Teungku, cinta nyang bak ureueng jak Tanoh Suci. Meusi bak Ka'bah nyan kan. Na saat watèe Ka'bah nyan ibuka Ka'bah, ladôm batèe sikhan igantung ija Ka'bah. Watèe disaat igantung ija Ka'bah, atau bak gaki Ka'bah nyoe hana itôb ngon ija, bak gaki Ka'bah. Aci neuba ija ridak, Teungku, neucok ija-ija ridak atau na ija laén. Watèe teungoh neukeulileng Ka'bah, neucok ija meunoe neusampôh. Neusampôh meunoe bak Ka'bah sa, neusampôh bak batèe Ka'bah, batèe jih. Neusampôh meunoe bak batèe. Neucok ija nyoe neupuwoe trok u rumoh neuko neucok. Meusi ka trok neuwoe dari haji keunoe neuwoe, neucok ija. Meunyoe seulama gohlom neurah-rah han gadôh bèe. Kok wangi bèe. Lôn pike bèe Ka'bah wangi, rupanya minyeuk wangi boh bak Ka'bah tadi. Bak Hajar Aswad nyoe. Lôn tuan watèe keuneuk jak com Hajar Aswad sigoe, na ngon lôn tuan awai geuh nyan nunggu. Cuk geuculok ulèe keunan. Meunan geuculok ulèe geusut tupi. Na tupi, tupi haji, suap geusut tupi. Geuculok, oh, meunoe lam Hajar Aswad. Meunan suap geusut nyan. Jak kucom bak lôn, Teungku, ci neucom Teungku. Kok mangat bèe. Uma mangat that bèe lagoe. Tupi-tupi mangat. Lôn pike Hajar Aswad nyan mangat bèe. Rupanya bak Hajar Aswad nyan pih hana preh boh minyeuk wangi. Dalam Masjidil Haram nyoe, Bu, meusti trép-trép laju. Na seumacam lagèe ureueng teut keumeunyan, ipeudoa, ibeudôh asap nyoe, iba asap nyan. Rupanya ipot-pot asap nyan. Kadang-kadang na ureueng watèe iba, itu ureueng nyan ipot asap, ipot asap meunoe watèe. Rupanya lôn tes sigoe, Teungku, kok wangi bèe ata nyang iteut nyan. Iba-ba wangi nyan bak saboh masjid. Artinya lam masjid, ureueng nyang jak u Tanoh Suci, Teungku, nyan identik that asai woe Tanoh Suci dua macam geubloe. Nyang peurtama boh musabah, nyang keudua minyeuk wangi. Cit na pakon nyan di Meukah tu. Ho-ho nyang ka jak cit awak Meukah boh musabah, mandum ngon ureueng Meukah minyeuk wangi, rata minyeuk wangi. Rupanya pakon beuwangi-wangi. Rupanya hikmah, meunyoe wangi treun malaikat. Nyang keujeuet tanyoe wangi, beuseuring wangi. Droeneuh ureueng inong leubeh-leubeh ureueng inong cit beuseuring wangi. Hana geutreun malaikat, geutreun lakoe. Maka meunyoe tanyoe wangi, lakoe-lakoe seunang di rumoh. Tanyoe keu, watèe keuneuk jak wangi, watèe rumoh ngon lakoe cit bèe minyeuk kayèe putéh, GPU, cit nyan saja. Pokok jih bèe-bèe hantu saja. Ci beuwangi. Rupanya meunyoe wangi-wangi turun, rumoh nyang seuring wangi turun malaikat. Nyan. Tapi meunyoe bèe cungueng, bèe hangi, nyan jén treuk. Jén. Maka nyang bak leubeueng-leubeueng lagèe nyan, nyang bak ie leubeueng, nyan meunyoe malam bèk neutoh-toh ié bak leubeueng-leubeueng lagèe nyan. Leubeh-leubeh bak bangké-bangké, tuleueng-tuleueng bangké. Pakon? Jén keunan meusapat, nyan makanan jén. Beudôh tanyoe ban taeu nan na bangké iték, bangké asèe, bangké manok, beudôh toh ié tanyoe bu watèe malam-malam. Rupanya jén teungoh ipajoh nyan. Ibeudôh jén, puang itampa nyan, puang itampa, roh itampa, bak LPG ka geumong LPG nyoe. Maka itulah kelebihannya. Beuwangi, beugleh. Artinya, ta kembali cerita, até beugleh, tuboh beugleh, pakaian beugleh, kita menghadap Allah. Inilah inti Isra Mi'raj. Mudah-mudahan kita akan berjumpa di akhirat dengan Allah yang telah menciptakan kita. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jam 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Lamci. Sebagai penutup, tabeuet jaroe. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على